bi thil ram bi ɛ tir. Jɛn kukɛ la pay wi̱i̱ rɛ pany in di̱t wi̱i̱ kɛ ko̱ ca ŋa̱c kɛn wuni ca lär kɛn ca di̱n lär kä thi̱n. Ɛ kɛn di̱t ca ŋa̱c kɛn ca di̱n lär kä thi̱n ko̱ thil ram mi bikɛ kuny. Kä thil ram bi gua̱a̱rdiɛn guic. Kä bikɛ li̱w. Ni kɛn yio̱o̱kiɛn te ya cam kɛn ɛn gat ram mi kulɛ bi li̱w cɔal ɛ ko̱ thimɛ ni bi mɛ. Tɛɛkɛ jɛ la kä bɛŋ South Sudan jɛ la kä bi yio̱w. Kä cɛ li̱w cɛ ram mi thi Giric. Cɛ li̱w cɛ ram mi thi duɔ̱ɔ̱r. Jɛn kuɛ la gaat kɛ puɔk tuɔɔr raar cieŋ. Kɛ tekɛ dhɔraadiɛn kɛ jor kɛ cieŋ kä ki̱ny ni. Duŋ cieŋ mi ɛ täth kä South Sudan kuɛ lɛ nyuur cieŋ kɛ thimɛ ni bi te ciendɛ ŋam dee gaat kɛ tuɔɔr raar. Mä te ciendɛ mi ɛ täth mä tɛkɛ mal ɛn South Sudan kuɛ lɛ te nyuurä ɛn kɛ thimɛ ni bi te nyuurä ciendɛ ŋam dee gaat kɛ tuɔɔr raar. Ca gaat kɛ tuɔɔr raar kä ki̱ny. Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö cieŋ ni dhɔraadiɛn ŋäcni ɣöö riäŋni. Cɛ ŋi̱ dhɔra mi ba i̱ muc amara mi jur ni jɛ biɛ jur kɛ yio̱w diaal ti rɛl yiëë muc kɛ kuat ti nyin ŋuan amara amara diɛn. Ciɛ muc kɛ kuat ti nyin ŋuan ciɛ muc kɛ bap mi duŋ gɔaa li bap dɛ i̱ ɛ cieŋ mi jɔr yɛn ni kɛ 200 dollar, ɛ cieŋ mi jɔr yɛn ni kɛ 150, ɛ cieŋ mi jɔr yɛn ni kɛ 500. Ci rɔ muc wi̱c jur dhɔra dɛ diɛn mi run ba i̱ juɛ raar thi̱n. Kɛ run wa i̱ juɛ raar bi cɛ rɛ mi kiri 500 kɔ yuɔr piny. Rum wa juɔc raar bi cɛrɛ kɛ ma kiri 500 kɔ yuɔr piny. Juri cieŋ kä Uganda, juri cieŋ kä Addis Ababa, lo̱ ɣöö bi cieŋ täth kä Gambɛlɛ. Yio̱w ti kɔn di juri cieŋ kä Addis. Mi ci kä dol kɛ kɔr päth naŋ di kɔr päth naŋ ŋuan. Kurɛ la juɔr cieŋ kä Gambɛlɛ mi naŋ cieŋ mi tɔt. Yio̱w ti kɔn kula kuala jakä ji̱ kula dol kula dääk dol ikɛ. Di täth cieŋ kä Gambɛlɛ. Di täth cieŋ guäth mi gɔaa. But kɛ ɣöö nɛnɛ thil car ji̱n jur jɛn jur gɔaa ni jɛn. Ba ŋɔ juɔr cieŋ ni kä Addis. Ba ŋɔ juɔr cieŋ ni Gambɛlɛ. Ba ŋɔ juɔr cieŋ ni kä dhɔr in cɔal ɛ bo jur Gambɛlɛ. Bɛ dhɛ diw lɛ ri cieŋ rɛ cieŋ kä Pagak diw lɛ ri cieŋ thi̱n päli Pagak ji̱n bo ni Gambɛlɛ jɛn te jɛn di̱n jɛn bo jur thi̱n. Ɛ ɣöö Pagak di la lap ji̱n di ri lat ɛ tuɔɔk lap ji̱n di lɛ ri kä cieŋ mi gɔaa di cieŋ mi gɔaa ni rɛ Pagak. Dee go̱o̱r duel wal thi̱n ciɛ ŋäc ciɛ go̱o̱r. Development duk duk ɛ ciɛ go̱o̱r ɛ ji̱n a dɔr ni dee na wä te dɔr. Ɛ ji̱n ɛ city kɛn city bi bɛ west ni yio̱w thi̱n. But cɛ ŋäc. Kä kɛ wä te pa̱ny ka Iowa mɛ ruacɛ kɛ yɛ mɛ ta̱k state mɛ ta̱k thi̱n ɛ. Let me be honest with you. Ŋän juɔrä ni raar kɔnɛ capital city ta̱kɔ kɛ 45 minute. Ɛn cärɛ kɛ dhɔr in cɔal ɛ Nimule. Kamdɛ kɔnɛ capital city min kulɛ downtown kuala ba bä kɔk thi̱n kɛ kua. Kamdɛ tɛkɛ 45 minute. La bakɛ thurbil nɛn thok kä mi ɣöö ŋän thɔŋ cä lo̱k nä lo̱k kä city lo̱k nä city tɛ ciaŋ mi jiɛ. Gaat kä bikɛ jiɛ rɛy city. Kɔ city jiɛ gaat thi̱n cäŋ nɛ Gambɛlɛ nan jiɛ gaat thi̱n ni ti kɔn te kä ni ti kɔn te rɛy cieŋ kä Larɛ ŋuan kɛn kä ni ti kɔn te Gambɛlɛ te di. Mark my word. Cä kueth ni yɛn ji̱ Gambɛlɛ kä cä kueth ni ji̱ Adith pa̱a̱r ni yɛ gua̱a̱r Nuɔ̱ɔ̱rä mi cak Nuɔ̱ɔ̱rä majority kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Kä gaat te Kampala te ti pa̱ny kɛn gaat te kɔn te kä kɛm ŋuan gaat te kä kɛm gaat te Kampala. Gaat te kɔn te Kakumɛ. Ŋuan gaat ti kɔn te Kakumɛ kä gaat ti kɔn te kä Nairobi. Lär yɛn ɛmɛ thuɔ̱k. Nyam mi te kä Kakumɛ te ri pa̱ny kɛnɛ nyam mi te kä Nairobi. Ŋuan ni nyam mi te Kakumɛ kä nyam mi te kä Nairobi. Bɛ pasatha. Ɛn na mɛ cieŋ na kä min cɔal dee cieŋ na kä Mombasa ci na ci cieŋ Nairobi cieŋ tha̱a̱ŋ na ni kä cieŋ tha̱a̱ŋ na kä Lorwa. Ŋuan cieŋ na thi̱n ɛ wä gɔaa kɛ kɛ. Ɛ wä bi pi̱i̱th kɛ pi̱i̱th ma many du bɛ la many mi clear. Ciɛ gaat kɛ thɔŋ mi ciɛŋ ni kɛn ni gua̱a̱ mɛ nan ni rɛy ilɛ kawaida nhɔk ni gua̱a̱ mɛ nan cɛ gua̱a̱ mɛ te kɛ rɔl ci gaat kɛ pi̱i̱th ɛ gɔaa. Ko̱n gua̱a̱ ɛn city ɛn kuël tɛ thi̱n ɛn ma̱th tap bä tɛ thi̱n ɛn ji̱ mɛ ca kɛn liat tek thi̱n rɛy capital city. Cɛ ta̱a̱ nan te na kɛ Jubɛ. Mi ca but tɔ̱ tɔ̱ pa̱ny kɛ thurbiɛl pa̱ny mi tɔ̱ thurbiɛl dee wä lät ni kɛ pa̱a̱n ŋak jɛ la wä ni ŋän Jubɛ kɛ jal. Mi tɛm wa kɔn yɛ kä Jubɛ kɛ tɛm wa go̱r. Kɔn ŋa̱cni jɛ ciaŋ city tɛkɛ mashakil ni. Cäŋ nhɔw ni jɛ bi tɛkɛ city ay ta̱a̱ nɛn kɛ maktab bɛ ilɛl ŋu ta̱a̱ nɛn kɛ capital city mi di̱i̱t bɛ ilɛl ŋu capital city. Kä te rieth thi̱n. Bä nɛy ti kɔn ba ti kɔn te yio̱w te jɔaani bä ni kɛn thi̱n ba bi go̱rä ni gaat nyam mi ba moc riɛk nyaadu. Ɛn gat ba moc riɛk gatdu. Kɛ capital city ɛ rieth nyin ŋuan. Kɛ bi jɔk mi ma wi̱cu ɛ many du ma clear gɔaa. Mi kulɛ ben ŋäraar in ba bɛ lar yɛ ɣöödi. Walɛ mɛ bi di̱t ni ruacdä kɛ nɛy tëë kɔn nɛy ti kɔn te raar. Nɛy ti kɔn te kä Western world. Ruacdä bɛ di̱t kɛ yɛ. Bä yɛ moc 10 minute kä West wunä mɛ kä America kɛnɛ Canada kɛ ben ɛ bɛ kɛ na. Ŋän cä bɛ lat ni thor rɛ kɛɛliw. Man ji̱ mɛ jaa thi̱n wunä mɔ. Nyalɛw ja thi̱n wänɛ mɛ guiyɛ. Nyɛrɛ diaal tëë kɔn te nɛy kɛɛl kä kɛmnɛ. Ti ci nɛy te kɛɛl kɔn kɛ ciaŋ mi gɔaa. Kɛnɛ wänɔ guiy kɛn te di. Ŋän mëë wakɛ mi la jaŋ ko bä tɔɔc dee pany bä niɛn. Cä la niɛn kɛ niɛn kɛɛliw. Ko̱ŋä la luɔc jɔw kä ben ɛ bee kɛ ŋä. Mä cä tɔɔc kɛ wäärä nɛ bä tɔɔc taarä nɛ. One day bä rɔ muc one day bä ben ɛ bee kɛ ŋä mɛr kɛ mɛ mɛ ci ŋä no̱o̱n ɛ mɛr kɛ mɛ mɛ luŋu bɛ car. Cä la car takɛ mɛr kɛ mɛ takɛ bilɛ mɛr kɛ mɛ gɔaa ya cianɛ gɔaa te ŋuthin. Lakin la car nɛ ben ɛ bee kɛ ŋä ɛ ŋun ni no̱o̱ŋä. The first journey. Bä nyuur ɣän kärɔa bä rɔ jiɛ ŋän dɛn bä rɔ thiec ŋän dɛn. Ŋän dɛn tɔaŋ ta̱a̱ gaat ma randi ta̱a̱ kɛ nyiee ma randi cuɔkɔ pi̱i̱th kɛɛl ta̱a̱ mäth ni kɛ ti la ŋa̱r ni kɛɛl ni mëë ni dhɔl ka nikä kɛn diaal tha̱a̱ŋ yɛn ŋuan cikɛ thuɔ̱ thil kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tha̱a̱ŋ yɛn ŋuan thil kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ car bä wee ŋu cɛ gaat kɛ ba̱ny piny ŋu cɛ tënɛ ŋu cɛ tënɛ. Ŋa̱r kɛ kul tin te pa̱ny ŋu mɔ te pa̱ny te kuay thiec. Ŋu mɔ ni mëë ci nɛy kuɔ dee piny kä ram mi gɔl a ŋa̱n ni kɛ kuur kɛɛl wä ni kɛ kɛɛl wa puath thuk yiër kɛɛl bä mamä ri̱t ɛ bɛ luɔc jɔw. Mamä ri̱t ɛ bɛ luɔc jɔw. Bä rɔrɔ ni ŋɔt a bä wä ŋän takɛ 2 years ŋuɔ̱tdä. Ko̱mä ŋuɔ̱t tëk ŋuɔ̱t a bä rɔ cɔl ŋuɔ̱t a ŋän teenager ca but di cä dɔŋ. Ko takɛ mamä rɛ ma go̱dɛ fulfill. Bä rɔ ji̱ takɛ lɛt takɛ mission mi cakɛ ŋä kuthɛ kuth mɛ cä duɔth tëk ɛmɛ kä ŋa̱r kɔ diaal ci wä thim leny kɛ takɛ mission mi kanä thu. Garä ci tial mission ni kiɛn di cikɛ alat kɛn cikɛ thuɔ cikɛ wä. Ŋän takɛ mission ma ŋun ma kɛn thuɔ. Kɛn mission ŋut kɛn thuɔ la dhim bɛ lɛt. Kɔn mëë banɛ ɛn raan kä kɔn. Ɛ walɛ mɛ nyuur kärɔ recall back. Recall back. Wil ben ben yɛ yɛn cɔwdu kɛ ben ben yɛn ciegu kɛ ben ben yɛn gaatku kɛ ben ben ji̱n kärɔ mɛ no̱o̱ŋ kɛ ji̱ muɔɔdɔŋ mɛ no̱o̱ŋ kɛ ji̱ naaru mɛ no̱o̱ŋ kɛ ji̱ gulen mɛ no̱o̱ŋ kɛ ji̱ ram mi ci lɛ ba̱r kɛ form. Mär nyuur kärɔ adu cari bi situation du mi la ti thin kä Africa kɛn situation mi ti thin bi kulɛ bɛ jiɛ bi kɛ bɛ pa̱a̱r. Ko jɛn a kɛ ram mi a tekɛ situation ni muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Jɛn a kɛ ram mi a tekɛ situation ni mi yɛr kɛ dun mi tekɛ ji̱ mëëdan te de pany kä South Sudan. Jɛn a kɛ gat mi a te ni kɛn the same situation ni mi ti thin. Kä ma ji̱n ciek ca wä ca ji̱ wä kuɛn rɛ nyiet ca i̱ no̱o̱ŋ ca i̱ no̱o̱ŋ ɛ wur ca i̱ wä kuɛn rɛ nyiet kä Africa ca i̱ no̱o̱ŋ kɛ America mɛr car bɛ ɛ nyiet ɛ kɔn ɛ ca i̱ ba̱ny te jiɛc rɛydiɛn te ci ba̱ny piny. Ɛn täädi tekɛ di päär yɛn. Ɛn täädi situation tekɛ thi̱n kɛnɛ situation ti thi̱n mi ci tɛ baŋ ca i̱ no̱o̱ŋ ɛ wut ca i̱ no̱o̱ŋ America mɛ wut päär kɛ. Kä ji̱n bä mi ca i̱ no̱o̱ŋ ɛ mɔ dɔɔŋ kɛ ca i̱ no̱o̱ŋ ɛ naaru cɛ rɛ kɛ situation ti thi̱n mi dhɔl tëë kɔn a tiak kɛɛl cikɛ ba̱ny piny situation dun päärɛ. Biɛ jiɛ cɛ päär. Kä mi cɛ ni kual no̱o̱ni ji̱ mi kuoth dhɔ ben i̱ no̱o̱ni America mi kɛ ben naŋ Australia lo̱ŋu. Ci run mi thiec kɛ mi cɛ ndo ji̱n kärɔadu ci run mi thiec kɛ mi cɛ nan in bee kɛ ji̱ mi no̱o̱ŋ kɛ ji̱ kuoth lo̱ŋu. Mi no̱o̱ŋ kɛ ji̱ bi ben i̱ naŋ na ri nɛn ti kudan dhiec. Ben i̱ naŋ rɛy kudan dhiec kɛ rɛy kɛ nyiee muɔɔt ti ya jiɛn ti ya pi̱th ben i̱ naŋ rɛydiɛn ben i̱ no̱o̱ŋ bɛ tha̱a̱ŋkiɛn ba̱ny piny. Ci leny ni kɛ gɔy ci leny ni kɛ ŋu ti kɛ mi ca puɔth ni ji̱ kuoth mi cin du mi no̱o̱ŋ kɛ ji̱ kuoth bi bä lɛr kä nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛɛkɛ mi no̱o̱ŋ kɛ ni ji̱ kuoth bi bä lɛr kä nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ i̱ no̱o̱ŋ lɔɔrä kuoth. Cɛ i̱ naŋ ca ji̱ kuɛɛr nyi leny nyi diaal gɔy kɛ leny män diaal no kä ji̱ dhɔl ɛmɔ mi ca i̱ no̱o̱ŋ ci leny ni kɛ dhɔl ɛ kɔn i̱ ci ba̱ny piny kɛ gɔy kä ci leny ni kɛ ciaŋ gɔy. No̱o̱ŋ kɛ ni ji̱ kuoth tɛkɛ mission. Mi no̱o̱ŋ kɛ ji̱ kuoth mi bi wä fulfill bi lär kä nuɔ̱ɔ̱rä kä bi lär kä rɔ kä bi lär kä community du. Ci bä lɔrä. Mi ca muc can yɛn cɔwdu cia jiɛn ji̱n cie mɔ cia ben kä America mɛ ci bä lɔrä kɛ cia Australia kɛ cia ben kä Canada ci bä lɔrä. Tɛkɛ mission mi no̱o̱ŋ kɛ ji̱ kuoth kä no̱o̱ŋ kɛ cɔwdu cäŋ cia bä dak cia ruc kɛ wä kɛ mi ca kut a wä. What is my mission ŋän as a ŋän mission dä lo̱ŋu. Ti kɛ mission mi kiri fulfill. Ti kɛ mission mi kin lat. Kɛ ci mission du ciɛ gɔŋ ci mi no̱o̱ŋ kɛ ji̱ kuoth ciɛ päl wi̱i̱ lat du raadɛ diɛn jɛ ni ci nyin gɔw kɛ jɛ. Nyin kumi cikɛ gɔw kɛ jɛ. Kä cuc kɛ ji̱ ɛ wee ci wä lat ni mi ci raadɛ diɛn ci mi ciɛ no̱o̱ŋ kɛ ji̱ kuoth ciɛ päl. Duundɛ mëë thiec kä kuoth kuoth ɛ naŋä kɛ kɔn diaal ta̱nɛ mi raan thiec kuoth kuoth naŋä. Kuoth naŋ kɔn ɛ gaatkä. Mɔ mi a dee cop raar ci cuc kä Masir ci cuc kä Egypt. Mä bikɛ duɔ̱ɔ̱p Egypt cuc kä Egypt. La cieŋ ni kua Egypt na. La ɣän ni köl Egypt na. La ɣän ni puɔ̱ny duël Egypt na. Cɛ cuuc nyan nath, cɛ cuuc kä ji̱n, cɛ cuuc bɛ kä Egypt. La pal ni kuem rɔ mal Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱t ŋä wa Australia, Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱t ŋä wa Canada, Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱t ŋä wa America. Pal ni Kuoth 24/7 ŋä wa kɛ. Ti kɛ mission mi go̱o̱r di̱t naŋ ni ji̱ Kuoth. Ti kɛ mission, ti kɛ jal mi guiy di̱t naŋ ni ji̱ Kuoth. Muɛŋä kɛ tham. Ti jal mi guiy mi diɛ naŋ ni ji̱ Kuoth. Mi cupɛ wunä mɔ tɛ mi diɛ wä lat, lakin mëë ci thiec ciɛ wä päl. That's why we fail. Mëë ci thiec ciɛ wä päl. Mission ɛ ci thiec ciɛ wä päl. Ci wä naŋ ni mission ni diɛn mi ci mɔ mission ɛ bek kɛ ji̱. Mi bi kɛ wä bi gaat ku gɔ̱a̱r, ciɛ bɛ päl wä bi gaat gɔ̱a̱r, dhil gɔ̱a̱r kɛ wä ti kɔn dee gaat gɔ̱a̱r thi̱n, i̱ thi̱n ti dak cikɛ päl. Ci bi la̱t ni mission ma ji̱n ɛ tɛ mi nɛɛni. Mi no̱o̱ŋ ma ji̱ wur mi no̱o̱ŋ gaat kä gɔ̱a̱r ŋän gaat no̱o̱ŋ kɛ gɔ̱a̱r ci mission ɛ bek kɛ ji̱ ciɛ bɛ päl ci wä la̱t ni mission dee diɛn. Ci wä la̱t ni macakɛl ni kueth ni naath gak ni ji̱ ni naath lät ni ti jiɛ maath ni kɔaŋ ciɛ kɔaŋ ni no̱o̱ŋ ji̱ kiri wä Kuoth ɛŋä wä America mɛ wä Australia bä maath kɔaŋ ni wä cɛ nyit mission ɛ bek kɛ ji̱. Mission ɛ thiec yi tɛkɛ mi ki la̱t go̱o̱r di muɔl kä duel kɛ go̱o̱r di gul kä duel kiri yɛ bɛ la̱t. Go̱o̱ri di gaat mɔ dikɛ lät kä cieŋ kiri yɛ bɛ la̱t. Mission ɛ thiec Kuoth ku Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱t ni bä cieŋ na rial kä ko̱o̱r duŋ kɔn diaal duŋ la bä raan kɔn in tɛt kä America ti. Kuɔrɛ ji̱ America mi la lɛ raan ni duel kɛ Gambɛlɛ mi nan dee nɛ täth ma Makal. Dee nɛ wä täth ma jɔk Makal mi lät kɔn ni wä la̱t ni duel. Ɛn ɛ bee kɔn ni wä bä cieŋ ma lät kä duel kä bä cieŋ kä bä ma thul lät kä duɔ̱ɔ̱r kä bä dee ma thul lät kä duɔ̱ɔ̱r. Dee nɛ jɛ thuk kɛ lät ni dhɔl lät rɛ cuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱ bee kɔn. Ko ca dee mission ni kɔn päl. Ca ci mëë no̱o̱ŋ ji̱ ciɛ päl. Ko mëë no̱o̱ŋ ji̱ kuɛ jɛ kä mëë no̱o̱ŋ kui̱ jɛ. Mëë no̱o̱ŋ ji̱ a bi jiɛɛn a bi wänä Egypt kɛ ciök kɛ bi jiɛɛn bi wänä, bi jiɛɛn bi wänä Kakumɛ kɛ ba ji̱ wä naŋ ni kä kɛm ni kä Kenya. Mëë no̱o̱ŋ ji̱ ɣöö ciɛ päl. Ciɛ pa̱r wee. Ɛn gaa yɛ bek kɛ ji̱ ciɛ pa̱r wee. Cu cuɛ cuc kɛ ji̱ kä Egypt. Mi la la ni bi, mi la la ni cieŋ Egypt, mi la ni ŋunä, ciɛ pa̱r wee, mi cop kä Australia, kɛ cop kä Canada, kɛ cop kä US, ciɛ pa̱r wee. Mission ni ben ji̱ kä kɛm, wala ca mi ni bɛl kä kɛm, wɛŋ kɛ thäm, wä käm na ni bɛl kä kɛm. Wä ca na juuc dhɔr käm na ni bɛl kä kɛm. Cia pa̱r wee. Wä la cam kɛ na nyɔk, tɛ nyɔk la cam kɛ ji̱ rɛy biey. Cia pa̱r wee. Ɛ wa yi man ni kɔaŋ bä kueth nyiŋ ɛ naath lät ni ti jiɛ. Ɛ wee ci mission ɛ wal kä ciɛ pa̱r wee, mission ɛ jiɛc kɛ ji̱ ni dhɔran ciɛ pa̱r wee. Ŋän cikɛ ni disease challenge tɛpcir bɛ lan ni yɛ thuɔk inan in min jiäk kɛ nyin kɔn. Go tha̱a̱ŋ lan ti garɛ dee nyin kɔn kulɛ jiäk kä America mɛ kä jiäk nyin kɔn South, jiäk nyin kɔn kɛ wee mëë bee kɛ ji̱, mission ɛ bee kɛ ji̱, mission ɛ bee kɔn mëë kuany kɔn ɛ Kuoth canɛ jɛ päl. Mission nööŋ kɔn ɛ Kuoth mëë bee kɔn raar canɛ jɛ päl. Mɛ bi̱i̱ kɛ gɔ̱a̱r na ŋän bärɔ kuɔ gɔ̱a̱r America mi ciɛ bɛ päl ɛn gɔ̱a̱r. Mɛ bi̱i̱ kɛ wä ŋän bärɔ bä lät kä yio̱w bä ciɛ maar luä ciɛ päl. Mɛ bi̱i̱ kɛ wä nɛ ŋän ɛ bä ben bärɔ bä jiɛ mɛ gɔaa ciɛ päl ɛ mission dan ɛ bee kɛ ji̱ cu lan ɛ mission dädiɛn. Kɔn duŋ cɛr ŋän dee ŋän ta nyuur ci ni ŋuan kuec ɛ tak di moc. Kɛ wä mission dä mɛ bee kɛ ŋä. Cɛ fulfill. Kɛ wä mɛ cɛ guiy mission dä bee ŋä la nyuɔr bä tɔ̱ɔ̱c taar bä nyar bä wen ɛ bee kɛ ŋä. Mɛ jɛ inɛ kä dhɔr mɛnɛ cuɔ jiɛn, cuɔ dhɔr mɛnɛ cuɔ jiɛn, cuɔ dhɔr mɛnɛ cuɔ kään wä ŋä dee nä guäth mɛnɛ. Ŋän cɛ kään. Cɛ kään li̱th ŋuɔ̱t däŋ a ikɛ ma̱t tädi ka kɛ pa̱r wee. Cɛ kään ca dee nä dup mɛnɛ, dee nä dup, ca dee nä dup mɛnɛ, ca dee nä dup mɛnɛ. Cɛ kään ca ŋa̱c kɛn diaal. La luɔc jɔw bä rɔ recall bä ya takɛ mission. Ka math kɔaŋ, ka math tap. Cɛ nyieny na pi̱em na wi̱c ca rɔ bi nyieny na ba kul wä bɔm no. Ko takɛ mission. Cɛ bä kɛ ba bi nyieny na, cɛ bä ba math tap kä cɛ bä kɛ ba ŋä bi yiɛn bi wur kɛ speed wi̱c ca rɔ ka rɔ biɛ ba kul ba kul wee bul cɛ cɛ mɛ ko̱ŋ ni kɔn raan. Dee bɛ ko̱ŋ gat wec. Dee bɛ ko̱ŋ kɛ way. Gɛrɛ kɛ speed in ca lar wi̱c ca rɔ kɛ wä ŋän ca ticket cɛ go̱r. Kä cɛ mɛ ca kɛl ni kɛ bul cɛ kɛ go̱r. Kɛ wun ni beŋ mission, beŋ cɛ mission bä bi wur ŋän kɛ speed ba kulɛ käp bä ticket ni bä yio̱w kulɛ ka̱m kɛ way no cɛ nyɛn. Ba kɛ mission yio̱w dhiec ti kɔn dee ka̱m kɛ way mɛ cɛ kɛ jäkä gaat maar, gaat dämaar mɛ cä jäkä kɛ South Sudan yio̱w ti jɛ nan dhiec ŋuan kɛ. Wi̱cɛ mi nɛn jɛ cɛ la wä bɛ wä tem kɛ juɔp ben, bɛ tem juɔp ben bä rɔ lɛl ɛŋu bɛ cäŋ mɔ rɔ jɛ ma lo̱o̱ lɛ a rɔɔdɛ jɛn bi jakä wä dɛŋ gɔaa. Mi bi jakä gɔaa yio̱w dhiec ti ka̱m gat nyimaar, ka̱m gat dämaar, ka̱m ram maar ŋä, ka̱m gat mi cuc. A jɛn bi jakä bä la raan ciɛ yɔ a miɛm kä tem mi cä la luk handsome mi cä mi lɛl cä nyin bi jakä wä nɛnɛ di cäŋ bä li̱w nɛ ŋä dɛn tɔŋ mi thil mi bä naŋ kä ŋä kɛɛl yio̱w ti duɔl cä bi naŋ ŋä kɛɛl bä naŋ nɛ kɛ a mi gɔaa kä rɔadɛ. Mission ɛ bee kɛ ŋä. Cɛ tha̱a̱n ɛ cɛ fulfill. Cɛ ka fulfill kɛɛliw, but cɛ 80% cɛ kɛ fulfill. Why? Kɛ ɣöö la luɔc ɛ jɔw la car ɛmɛ ben ɛ bee kɛ ŋä. La car ta̱a̱ tekɛ ŋä. La car cuɔ̱c cuc kɛ ŋä rɛy ganɛ kɔ. La car anything mä ci kɔn tuɔɔk kɛ car cuɔ̱c cuc kɛ naath dhɔran. La car kɛn diaal bäkɛ car bäkɛ kueŋ guäth kɛl bä wä yaa. My mission ŋotdɛ la thiee Kuoth guɔ̱t inä rep ni̱n kä kɛ mission ni ŋotdɛ ka̱c ni thok la thiee Kuoth kɛ wäär bɛ jɛ Kuoth rep ni̱n kä ci bum ni mission gan kä cikɛ tekɛ America mɛ cikɛ gɔ̱a̱r ci bum ni jɛn mission in bä lɛr piny bä lɛr kä nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋotdɛ ka̱c ni lät. Mission in gɔaa bä lät kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä ŋotdɛ ka̱c ni lät. Kuoth guɔ̱t in luäŋä a cuɔpä destiny. Mission in mëë ci lar bä lɛr kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ta̱a̱ ti jɛ thiee kä Kuoth. Ta̱a̱ ti la thiee Kuoth ji̱ raan mi te wuc ta̱a̱ ti la thiee Kuoth kä di lät. Ti te thiee Kuoth kä di lät. Ji̱n nyal a ji̱n ciek a ji̱n wut te la thiee Kuoth kä di lät. Mi wa cup in guäth mɛnɛ bä ŋɔa wä lɛl. Te than a cup kä America mɛ ci raan man pa̱r wee ci raan guan pa̱r wee ci raan närä pa̱r wee närä mɛ ciɛ gɔ̱a̱r ci raan waydɛ mɛ ciɛ gɔ̱a̱r pa̱r wee ci raan a mɛ mɔ raan dɛ ciɛ pa̱r wee cɛ bi la̱t ni rɔɔdɛ. Cɛ bi la̱t ni mɛ cakɛl ni cɛ bi la̱t ni ca wee ni cɛ bi la̱t ni wä luk dho̱o̱ nath cɛ bi la̱t ni muc na mɛ cakɛl ni. Ɛ kɛn can te thi̱n te mɛ ruac kɔn. Can ɛ mi cɛ ni dan mi la pal kɛ kɔn ni ciaŋ. Nɛy tëë kɔn ɛ bäkɛ duɔ̱p ki̱n la pal kɛn ciaŋ Kuoth mɛ kɔn naŋ raar te di pa̱ny dee ku tëë ni dee ku tin canɛ kɛ päl kɔn canɛ kɛ päl kɛn yal. Ɛ jɛɛn ɛmɛ mɛ kua duee kɔn ɛ Kuothɛ. Ɛ jɛɛn kua duee kɔn ɛ Kuothɛ kɛ ɣöö mi ciɛ di dan nööŋ kɛ kɔn ɛ Kuoth mëë bee kɛ kɔn mëë jiɛɛn na kɛ Kakuma kä desert ɛ bi na wä te kä desert kä rɛy kä Kinyɛ ɛ bikɛ jiɛɛn ni dee bäkɛ 94, 95 na mëë tekɛ kɛ. Mi ciɛn dan jiɛc kɛ mëë ci na da̱k dɔɔr kä cikɛ wä kä kɛmnä mi ciɛn ɛ bee kɛ ca bɛ duer kɛn. Ɛ wä dee ram bi la ni duɔɔr ma dee ŋi̱th rialikä dee gat ma rialikä dee rialikä ci tha̱a̱ŋ nath bɛ kui̱ ci tha̱a̱ŋ nath bi la ni ca wee ni gak na kɛ community bi la kuäär wi̱i̱ go̱r ɛ kuäär di la kuäär community di la kuäär luaak Kuɔth di la mɛn wi̱i̱ go̱r ni tiɔɔkiɛn kä mi ciɛn ɛ bee kɛ ji̱. Ciɛ pa̱r wee mi ciɛn ɛ bee kɛ ji̱ ɣöö di duɔ̱ɔ̱r la̱r cäŋ. Kä di mɛn a lɛl kä di luak gur cuŋ kä di luak dämuɔr cuŋ kä di ŋa lɛl canɛ jɛ pa̱r wee. That's why Kuoth duɔ̱ɔ̱c ɛ kɔn. Than wä bi wala Kuoth duɔ̱ɔ̱c na lɔrä wala Kuoth yɛ duɔ̱ɔ̱c di kä mi cɛ ni bek ji̱ ciɛ kui̱. Banɛ bi rɔl wala yaki cäŋ nɛ kɔn ɛ ŋu kuɛ nɛ mi cɛ ni bek kɔn. Wä banɛ dhɔr banɛ jɛ rialikä. Banɛ rialikä jɛn mi cɛ ni kɔn Kuoth canɛ kɛ gal Israel, gal Israel mi ci mi yɛ dhot ti ŋuan la car kɛn dak ci dak kɛ Israel dek lo Israel di. La car dee lo Israel di ɛ jɛ Israel dee lo thin gat kɛ bɛ gat kɛ jiö tanɛ dhɔr mi al Israel mi nan kɛ bɛ bi lo jɔk Israel kɛ tujar nyin ti kar nin than a bany kɛ nɛ nyin America mɛ piny, bany kɛ nɛ nyin Australia piny, bany kɛ nɛ nyin Canada piny, bany kɛ nɛ mi mɛ dit piny ci wä nɛ Israel. Israel wa lɛ rɛ kɛn ɛn tuɔk wa lɛ rɛ kɛn wa nak ni piny kɛn. Wa naŋ ni piny Israel na nan ci te la mara ci la cieŋ. Wa naŋ ni piny kɛn Israel naŋ jɛn a desert. Mi thil duɔɔr ca tɛth ka mara. Ci raan jiɛn kɛ gaat kɛ cɛ päl in Europe. Ci raan Europe päl kɛ gaat kɛ cɛ luny ni cɛ luny rɛy tuɔɔr. Kɛ bɛ gaat kɛ jiɔ jɛn tuur jɛn mun gun dɔɔndun nɛnɛ. Jɛn mun Abraham nɛnɛ. Jɛn mun guan dɔɔndan nɛnɛ. Ɛn ni ta̱n thi̱n mëë dan cɛ mun gun dɔɔn jɛn mun gun dɔɔn mi wi̱i̱ wä päl. Wi̱i̱ wä päl mun ɛmɛ. Ci thi gua̱a̱m bi wä thi̱n. Bɛ lar kɛ mun mi wi̱i̱ päl ci thi gua̱a̱m bi wä thi̱n ciɛ wä ta̱nɛ kɛ Mɛrkɛ mɛ a dhɔran ni wä Mɛrkɛ mɛ ciɛ dhɔran, dhɔran ɛ Israel. Bɛ lar gaatkɛ. Bɛ gaat wä ji̱ dhɔran ɛ Israel, dhɔran ciɛ Mɛrkɛ mɛ cieŋ ca i̱ dap ɛ wunɛ dhɔran cual jɛ Israel. Jɛn ɛn bɛ wä gulɛ la wä kɛ ba rɛ mɔc ba kɛ cien ba dhɔr ba gulɛ kɛn. Te thanɛ ni dat ti la kuany ni puɔ̱ny ni kɛ rɔɔdu wa Africa bi rɛ kun bi gaat ba̱ny piny, wa Africa wa marɔ guil kɛn a gua̱a̱r bi gaat ku bi ba̱ny piny, wa Africa wa Africa lɛl a wä jal bi na ba̱ny piny. Ɛ ciɛ ti kɛ tɛm wa ni California wa bi na ba̱ny piny. That's your problem. Bä yɛ mɔ example kɛ wur kɛl. Ma ci nɛn bi la lap example nuɔrä päliŋä kä. Ji̱n dämaar ŋa̱th ji̱ lakin bi la lap example nuɔrä kä cä yieth ni ji̱. Ba lat ji̱ lap example. Wur mɛ nɛ̈nɛ mɛ ci rɔ gɔrä gat dämaar tini. Wur mɛ nɛ̈nɛ mɛ ci rɔ gɔrä gat dämaar tini. Cual jɛ ruɔt. Cual jɛ ruɔt. Kä cɛ la nɛ ruɔt a puc cɛ kɛ rut nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal cɛ kɛ rut. Mëë cikɛ ben kɛnɛ ciek ɛmɛ gɔaa nyam gɔaa mɛ yɛ kuɛn mi cɔal i̱ Sedat. Mëë cikɛ ben. Cikɛ ben nyuur. Cɛ ciek ɛ jiö ji̱n car ni mëë bee kɔn ni kɛ Egypt. Kɛnɛ ta̱a̱ tëë kɔn car ni jɛ. Cukɛ nyuur kɛnɛ ciek ɛ. Cuɛ ciek ɛ jiö ŋän bä gɔ̱a̱r bi lɛ bä gɔ̱a̱r a wath bä gɔ̱a̱r. Lanɛ yɛ history ma life cä mɛn ni yɛ lanɛ history ma life. Jɛn ɔn gat dämaar tin tɛthin. Jɛn ɔn ruɔt tɛthin. Cu nyuur kuɔrɛ ni lat duɔrɛ ni ciekɛ. Ba kueth na wa ruɔt lo̱k lɛt ruɔt lo̱k wä ni nɛ bɛ na lo̱k bɛ lɛ bom bom ɛ gar mɛ lɛthi ruɔt ciek wä rugɔ ba kueth na dhɔr yɛn kɛ Tennessee na la guiy ni kɛ lɛ ni kɛ ni ciekɛ. Tɛ ni yɛn duel gɔrɛ. Cɛ thuɔ̱k duel gɔ̱rä. Te lät mi gɔaa mi kärɛ nɛn mi ŋän tha̱a̱ŋ na ca luäŋ kɛ ba ji̱. Cɛ gɔ̱r ma Spanish successful kɛ ɣöö la lar ji̱n kɛ ɣöö ca rim gua̱a̱ bi̱i̱ thi̱n. Te ti pɛny kɛnɛ gaatkɛ tëëkɛ cieŋ mi di̱i̱t. Tëëkɛ duel da̱ŋ ŋuan nhial a thi̱n kɛ duel da̱ŋ diɔ̱k piny tëëkɛ cieŋ mi di̱i̱t mi ciɛ guic kä lätdä kɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ. Mi tëë gar mi lätdä kumɛ Mɛrkɛ mɛ gar kɛl gat lät kɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ. Kuɛni jɛ cɛɛŋ ko jɛn cɔrɔ liak. Kä duŋ cɛ käp ni ɣöö ɣee nɛnɛ ŋän ɛ la na bä rɔ wä bo̱o̱n thi̱n go̱o̱rä kuäär nuäärä go̱o̱rä kuäär mɛnɛ go̱o̱rä kuäär mɛnɛ walɛ mɛ cɛ län tɔ̱tɔ̱. Kɛnɛ ciek walɛ mɛ dɔ̱ŋ dɛkɛ tini go̱o̱l dee ram tin dee ram nyuurä dueelɛ. But kɛ ɣöö cɛ reason ɛ bee kɛ jɛ raar cɛ fulfill cuɛ ŋu lɛl. The first step ɛ cuɛ lɛl. Mi ɛ lät mi a tɛk diɛn palä ni ciekɛ cuɛ gar kɛ mɔ kum mɔ kɛn diaal cuɛ kɛ nɔŋ man ba kulɔ blast. Amäni yio̱k kɛ tɛl rɛ ba kɛ wä blast. Cuɛ gaat kɛ naŋ kɛn diaal kɛn mäni ciekɛ ni Sedat cukɛ jiɛn cukɛ wä kɛny piny kä man. Cuɔ puth aman. Cɛ man jiɔ jalɛ ci weŋä jɛn a ci tɛt dee yɛ ti. Ku gaat dak kɛ kɛ kärɛ kɛ naŋ kɛ jɛ kɛɛl mi bɛ kä Africa bɛ la puɔ̱nydɛ kɛn ciekɛ. And then cuɛ gaat bɛ naŋ yɛ man jiɔ tëë cɛ wä jiɛ tin. Tëë cä wä jɛ kä America mɛ kä tin cä nɔŋ ji̱ ti. Amäni yio̱w tëë cä wä lat kä tin cä nɔŋ ji̱ ti. Jɛn jalɛ jal kɛ ŋa̱r ruɔt nɛnɛ mëë cä ruu dɔɔr. Cu man cu lɔ jɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham cu cie manä cu lɔ jiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ mëëdan ɛ wëë kɛ jɛ ruɔt cɛ wä fulfill. A jɛn ɣöö ŋäc yi mission mi tɔ̱ ta̱a̱ la ŋäc yi mission ɛ bek kɛ ji̱ la tɔ̱ i̱ ta̱a̱rä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham la tɔ̱ i̱ ta̱a̱ la ŋäc yi mission ɛ bek kɛ ji̱ biɛ calculate ɛ gɔaa amäni gɔaa mi bi wä thi̱n. Kɛ history nɛn ti kɔn kuɛ tɔ tɔ gɔw ti kuɛ tɔ tɔ ka lɛl ŋɛ na tɔ. Kä Australia kä kɛn te ni ti succeed kɛ lakin kɛ kɛl kɛl kɛ kɔn ti ŋa̱c kɛ mission ɛ bek kɛ kɛ. Ruɔrɛ mɛ te pɛny mi yɛ la dun wärä ɛ first ram kɔn mi la kɔn yan ni jɛn kä la kɔn wa ni jɛn ɛ ŋu mi ci tuɔ. Rɔ mi jɛn ɛ busy. Lakin la yɔr bɛ ŋä jiɔ dɛŋ dhɔr wɛɛdi. Ko jɛn dɔŋ thilɛ tɛ kun a kin a puc lakin la go̱o̱rä duɔr bɛ ŋä jiɔ ma duɔr cakɔ tek nin ma kakɔ ji̱n ɛn dhɔr wɛɛdi. Bɛ ŋä yɔr kä. Kä ciɛ wä nɛnɛ ci kɔn ji̱ dhɔar kɛl kakɔ dap kɛl kakɔ ka mɛr pil kɛl kɔn lakin kɛ ta̱a̱ ci tɛn kɛl ciaŋ ciaŋ nɛ kɛl. Guäth kɛl ŋäc jɛ bɛ la thuɔ̱n walɛ. Nɛy ti ŋuan wut mi yɔl jɔ tay wuɔl na nɛn wä ni mɛ. Ben kɛn nyan ni nyɛ pal kɛn da̱rɛ. Kä mi ci nɛ bɛ kɛ jɛ jɔ tay. Bɛ kɛ wä bɛ nyaadɛ bɛ gɔaa ni ruacnɛ mi nyaadɛ tɛkɛ bachelor degree tɛ pɛn länɛ master degree dɛ. Nyaadɛ jɔ tay mi cɛ peace. Ko bɛ peace ni nyaadɛ. Kä bɛ länɛ gat cɛ gatdɛ ko cieŋ rol buc ni cɛ gatdɛ rialikä gatdɛ mi di̱i̱t cɛ kuɛn. Bɛ kɛ mi cin ko bɛ rɔ bɛ rialikä. Jɔ tay cɛ succeed kɛ 90% kä message nɛ kɛ diaal. Jɔ tay wuɔl nana cɛ succeed kä 90. Kä cɛ math kɔaŋ mama ruac kɔn ɛn jɔ tay. Amanɛ wä dɛ Martin cɛ math kɔaŋ mama ruac kɔn. Ko bä raan kɛ mission. Kɔn dial ma canɛ ben kɛ mission na kɔn mi dan canɛ ben nyuur. Canɛ la nɛ mission na kɔn tëë kɔn ɛ bek kɛ kɔn. Dee kɔn thimɛ cakɛl na walɛ. Ŋuɔ̱t a bä ruac thi̱n mission tɔ̱tɔ̱. Amanɛ kɛn tɛn i̱ ti gɔw ti succeed. Kɛn i̱ ya mission ikiɛn ca päl kɛn. Tëë bek kä. Kä wi̱i̱ ran nan, kun nhak ni America, kun nhak ni ŋä Australia, kun nhak ni ŋä Europe. Ɛŋä wa jal, kuth guɔni mi wa ɛ kään, kuth guɔni wa ɛ kään bi puth. Bi rɛ cäŋ ni kuth ɛ kui̱ lɛ kään dhat kärɛ puth. Ni kuth dhɔaar yɛn, kuth duëël yɛn, kuth mandɔɔnɛ, kuth mandɔɔnɛ kɛ kärɛ mɛ kir yaŋ ni yio̱k ɛ tëë käp. La käp ni yio̱k ɛ bɛ lɛ ni kɛ ti lɛ rɛkɛ. Nɛ wä tɛk ni tɛk kuoth mi ciɛ kän mi dan mi ri lɛ na dɛl kɛ dee ŋuɔ̱t dɛl dhɔran kɛ da man jiö wia yɛn a man lɛ a duth lɛ a duɔl lɛ thil kɛ jɛ kä kɔn kä dhɔl kä ŋuan ni nyin ŋuan. Bɛ lar mi lɔc jiɛ kɛ ni kɔn te raar. A thil unity kä wun mi bek raan kuecni mi bek kɔn mission mi bek kɔn wä kui̱c kɔn jɛ lo̱o̱ kä raadɛ. Jɛ la pɛn kɛ lɔc jɛ ko mission mi bek kɔn tanɛ kɛ dhɔr mi ci da̱k. Jɛn ɛ bek kɛ kɔn canɛ bek kɛ ɣän nɛ ɛ ba jal bi kɛ visa du ɛ jɛl kɛ visa du bi jal ɛ ben ɛ ji̱n kɛ jal bi mɛr kɛ mɛ banɛ kɛ da̱k. Kä canɛ pa̱r ɣöö banɛ kɛ da̱k. Ɛ ɣöö banɛ kɛ da̱k canɛ pa̱r ɣöö kualɛ dɔl la ram mi a däk nä. Ram mi däk te pa̱ny kɛ Nasir, ram mi yi da̱k kä Gambɛlɛ, ram mi yi da̱k yi cum ni kä Uganda, ram kualɛ dɔl kɛ. Bɛ dhɔl den lueŋ den kɛ juɔc yɛn an da̱k mɔ ci ti ca kɔn da̱k kɛ jɛ mɛ lakin yɛn a lialɛ mɛ bia succeed den luɔ̱n da̱k. Kɛ duel gɔ̱rä din te Gambɛlɛ pa̱ny ma lan ni wä calɛ da̱k mi dan kɛ duŋ gɔ̱rä. Kɛ duel lan din te pa̱ny ma ta̱t kɛ Nuer community ma gɔw kɔn raar kɔn dial. Kɛ duel lan din te kɔn dial lan ni kɔn dial kä America mɛ. America cɛ lan ni min jɛ kɛ nuɔrä kä ruadɛ kɛ lem ŋan rɛ tɛk kä ruadɛ kɛ nuɔrä lätdɛ thil dɛ diɛn. Jɛ ni tɛk kä ruadɛ kɛ nuɔrä lätdɛ. A jɛn community min jɛ kɛ tɛk kä jɛ. Kä jɛ kɛ child support kä jɛ liŋ lith. Komi amu child support cɛ päk lär cɛ go̱r ba yien wun wärä la yurɛ ni piny child support bɛ thuk kɛ 19 years. Bikɛ wa mith bi riaŋ bi pen wä ni kɛ yio̱kɛ. Kɛ wa muɔ̱c kɛ kɛ thɔm kɛ wa ila mi̱th kɛ yio̱w nuɔ̱ɔ̱rä mi ya muc cal thopot bɛ riaŋ bɛ pen wä nɛ kɛ wa ila but ɛ walai walai mi kä nuɔ̱ɔ̱rä ben ni da walai yak yɛn yio̱w ria̱k ɛ dee jiɛ. Kuɔ jɛn mi kä nuɔ̱ɔ̱rä ben kuɔ black market bi lo̱k lat. Black market mi ya muc cal thopot lo̱k lat la jiɔ̱ɔ̱r ciek binä. Bi ciek dual ca muc cal thopot black market muɔ̱c kɛ kɛ thɔm. Muɔ̱c kɛ kɛ thɔm black market mi ya muc cal thopot la jiɔ̱ɔ̱r ciek binä. Kä nä ɛ puc. Ɛ black market mi. Ca muc cal thopot lo̱k ɛ na kɛ rɔ̱diɛn bia. Lakin ram mi nuäär. Mi a muc cal thopot i̱ ciek la ŋuɔ̱n i̱ ɛ company mi jɛ ŋu company bɛ ŋuɔ yiër. Wɛl lät leth ni kɛ wɛl lät bɛ piɔr piny cal thopot kɛ liw kɛ 19 years bɛ thu. Bi ka wa ki̱r ya good boy, good job, good job. Cɛŋ ja yɛr ci ka wa lɛ kɔ arabia mi di̱i̱t ci ka wa lɛ kɛ ciɛr kɛ kɛ yio̱w tɔ ɛ yio̱w kɛ ti lɛ ci ka wa kɛ lɛ ni duɔ̱ɔ̱r. Jɛn benefit in jiɛ kä Junubin kä ruadɛ ɛ Liŋlis. Latdɛ ɛ Liŋlis. Kɔn wä lo̱o̱ kueth lo̱o̱ ba kueth gat ku cuc kɛ ɛ ji̱n mi dan mi jɛ kɛ ciek wä nak kɛ ciek ɛ buɔth gat kɛ nak kɛ buɔth lo̱o̱ jɛ. Ca nhɔk ɛ nuɔr. Ca nhɔk ɛ nuɔr. Yor ɛ piny ɛ bɛ yor ɛ piny cal thopot ɛ bɛ thu. Canɛ mission ɛ bɛ kɔn can jɛ päl jɛ ni jiɛk kɛ lɔcɛ. Ɛ wä tanɛ kɛ riɛk. Mi tëë kɔn dhɔr ala päl ni jɛ ruëë mi yay lät yi kap kɛ ciɛk ni biɛ päl ruëë riɛk ɛ bɛ kɔn muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm bi riɛk ɛ bɛ kɔn biɛ päl ruëë. Riɛk ɛ jiɛc kɛ ji̱. Mëë juɔc kɔn biɛ päl ruëë. Yak ji̱ Africa ŋɔ̱ŋ na duec telephone i̱ ciaŋ yak i̱ ni na ŋɔ̱ŋ duec telephone ɛŋu. Ŋän cä la buɔt ɛnɔ miaŋ yɔr kä raan mi cɛ thil bä raan jɛ gat maar thil jɛ. Nyamaar thil jɛ. Ai gat dee cu jɛ gat tɔaŋ ta̱a̱ kä kɛm kä Kakuma ta̱a̱ kä kɛm kä Uganda ta̱a̱ kä kɛm rol buc ni gat dee cu jɛ bɛ jiɔ thok aduɔr nyamaar. Mua duɔr wä jɛ bɛ rial kä kueŋ a yɛn cuɛ mɔ cä kɔn cuc kɛ jɛ kuɔ bathin. Ka̱ ɛ pa̱r wee. Mi cɛ jiɛ puc la da̱a̱ ni kɛ. Thiäŋ kɛ ɣöö ji̱ nuɔ̱ɔ̱nikä, thiäŋ kɛ ɣöö dieth ji̱nikä, thiäŋ kɛ ɣöö bi̱i̱nikä thil jɛ ŋä. Ɣöö canɛ mission ɛ bee kɔn. Canɛ jɛ päl ɣöö te kɔn kɛ dhɔr ma ga̱a̱c thɔŋ mi canɛ pa̱r wee. That's our problem. Kä Kuoth mi ci min bee kɛ ji̱ mi ci ɛ pa̱r wee. La päl ji̱ bä. Kɛ nuŋ ji̱ kɔ bi radiɛn bɛ lua̱. Bä rɔ nyɔk wä kä dhɔl kä Europe. Message ni kä ti liŋ kä gɔaa share kɛ. Gɔaa mi share jɛ message bä rɔ nyɔk wä kä dhɔl kä Europe. Dhɔl kä Europe ŋuanɛ kä Europe bɛ cɔl dhɔl kä yɛn gaat kä tha̱a̱ŋkun ŋuanɛ gaat kä rɛydiɛn. Bɛ cɔl ŋuanɛ kä Europe. Gaat maar kä gaat kä. Jalɛ jäl kɛ yɛ ɛ bi raan jiɛɛn ni kä Jubɛ kɛ bi raan jiɛɛn ni rɛy cieŋ kɛ bi raan jiɛɛn ni Gambɛlɛ kɛ ciökɛ. Bɛ bi kɔt kɛ arbiɛ bɛ bä ben bɛ bä cuuc ba lɛ bä käp ba lɛ duäc ba yiɛn kä Libya ba lɛl nɛnɛ duac kɛ na ciaŋ kɛ na jiäk. Cia pa̱r wee within 1 minute. Ni cup kä Europe la päl area ni cup thok wath kä Europe biɛ pa̱r wee wä ti kä Libya. Ɛ wä ci cui̱ kä Libya biɛ pa̱r wee. Ɛ wä ci dee li̱w kä Libya biɛ pa̱r wee. Ɛ wä ci dee li̱w kä desert biɛ pa̱r wee. Bi wä kɔn telephone na ɛ mu yio̱w bi wä kä live kä dirɛ kä TikTok. Wä kuëth ni ji̱n ŋudu ɛ mɛnɛ wä kuëth ni yɛn. Kä media lɔrä mi ci nɛ bɛ kɛ yɛ mi cia ŋu yɛ cia ci kään. Ci ni dan dhil li̱w kɛ nɛ bä kɛl ci kään ji̱ rɛydiɛn ci ben ci bi cop ni kä Europe ciɛ pa̱r wee. Dee jal dathi di mɛ jäl kɛ cop ku mɛ jäl leth ni ku la ni kuoth ŋä cop bä guäth wathi ni ciɛ pa̱r wee. Wä kuëth ni yɛn kä social media jɛ la pɛn lɔcä. Kɛ wä mi ci nɛ bɛ kɛ ji̱ ciɛ kuëth kä mi go̱r kuëth kä kut te thɔth ni wä kuëth na thɔ. Mi ci nɛ bɛ ji̱ bi cop ni kä Europe ciɛ kuëth. Mi ci nɛ bɛ kɛ ji̱ bi cop ni kä Europe ciɛ kuëth. Mission ɛ bɛ kɛ ji̱ ɛ bi cop ni kä Europe ciɛ kuëth. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm. Mission ɛ bɛ kɛ ji̱ ɛ bi cop ni kä Europe ciɛ kuëth. Ti muɔɔr mi Banjɔk. First liɛŋɛ ti bi kui̱n liɛŋɛ kɛn secret ni kun diaal. A tha̱a̱ŋ kun ci ŋa̱c ni walɛ ko liɛŋ kɛn secret ni kun diaal. First mëë jiɛ yi. Ci muɔɔr cɛ daam ni kɛ yɛ kɔa. Kɛ kui̱ kä wä bi jiɛɛn bi wä raar. Bɛ kulɛ te mi tɔt ba kulɛ bä cam a gaat muɔɔr. Ci muɔɔr cɛ daam ni kɛ tɛm män ya daam ni kiɛn kɔa kɛ wä bi gaat kiɛn ba yiër ŋuɔɔkɛn. Ɛ bɛ lat news mɛ ŋa̱c yɛ bɛ lat. Bɛ lat news ruac ni ŋän bɛ news kulɛ ca lat kɛ nuɔrɛ. Gɔaa ni bä ruac kɛ kɛ as a community kɔn ta̱tɛ thi̱n ɛ community. Ɛmɛn social media mɛ community kä kɔn. Matɛ kɔn diaal ram mi tekä Australia, ram mi tekä Kenya, ram mi tekä Africa, ram mi tekä America, ram mi tekä matɛ kɔn kɔn diaal. Jɛn ram kɛl mɛ tekä Africa mi a jɛn ɛ te di bä. Nɛ ruac ɛmɛ. Kä tɛn ɛ dhɔl kɛn te yieen te jiɛn kä dhɔl te ti te kä Europe. Kä tɛn ram te jiɛn kä Australia kä run waŋ kä ram te jiɛn kä America mɛ kä thiaŋ kä Saturday walɛ. Bɛ lar news. Ci muɔɔr cɛ dam ni kɛ yɛ kɔa yɛ kam ji̱ ji̱n nyaamɔ kɛ ji̱n dhɔl mɔ. Ci muɔɔr cɛ dam ni kɛ cɛ kɛ kɔa. Ci guur cɛ yandɛ cɛ kɔa. Yaŋ kɛ ɣɔk da̱rä wä ti tɔ̱ lath ɣɔk cɛ kɛ kɔa. Kɛ wä bi yier ŋuɔ kɛ wä bi wä Europe. Ci nääru cɛ yio̱w ja̱. Kɛ wä bi wä Europe. Cɛ nyi muɔɔr cɛ yio̱w ja̱. Ti kɛ ram mä cup kɛ ji̱ ɛn guäth ɛmɔ. Ci lät kɛ yio̱w mi ci lät ni ku diaal thuɔ̱k kɛ wä bi wä Europe. Ci lät kɛ lar mɛ bɛy mä ci la nini gɔaa kɛ wä bi wä raar. Ci ku cup raar. Bi wä kueth ni ji̱ ŋäna kɛ ti kɛ mission mi di lät. Bi wɛth time di kueth na kɛ ti kɛ mission mi di lät mi di kueth luäk ni na piny thɔŋ mi bi kueth ni bi luäk na. Mɔ ɛŋa kɛ tham kueth jiɛ ni luäk na kä social media. Nyaŋu mɛnɛ kɛnɛ wä bi thär nyiet wä thɔr kɛ bi thär mänä thɔr jiɛ ni wek kɛ ji̱. Ci wä kɛ wä nɛ bi yier cieŋ, yier cieŋ ŋu. Ɛ la pal ji̱n kä Kuoth ɛ kɛ waw kui̱ kɛ wä yier tɛkɛ mɔŋ, tɛkɛ ŋu, tɛkɛ pi̱w, tɛkɛ yani yier bɛcɛ, bɛcɛ, bɛcɛ lɔŋ yier. Cia cuc. Cia cuc gat kä gat dämaar. Cia cuc. Kä ci Kuoth yɛ naŋ. Ciɛ ŋu yier. Ci ku yier. Ɛn käny ni ku yier ni ciɛ päl ni ciɛ par wee ni danɛ bek kä ji̱. Ɛ shame. Ɛmɛ bɛy. Ɛ buar. Nɛ ŋän mɛ cä dhɔl mɛ tɔt nɛn kueth kä social media. Yɛn ciɛ nyaŋu wi̱c jun. Yɛn ciɛ nyaŋu cia mɛ lel. Yɛn politician ni cia mɛ lel. Yɛn ŋa̱ ci mɛ lel. Yɛn ŋu la guɛyɛ bä kiit bä wä gar. Ram mɛ thuɔ puc. Ɛ ben ɛ bek kä jɛ ŋäcɛ jɛ ni jɛn puɔ̱nydɛ ben ɛ bek kä jɛ bɛ cop ni kɛ yɛ rɔ mɛ ŋäcɛ jɛ puc. Bi raan mi kueth ji̱n nyaŋu kä America ji̱n nyaŋu. A cuɛ cuɛ na kɛm ni ciɛ par wee cuɛ cuɛ kɔn gar maar kɛ kɛm ni ciɛ par wee. Mɛ la kap ni kuoth ni kɛ bɛl. Kuoth bɛl a kap ni jɛ kɛ bɛl jɛ la cam ni ciɛ par wee. Kä mɛ bi kɛ Egypt ni la wä man wä cuoth wä man wä cuoth wä man wä cuoth. Kueth ni kueth kɛ mi thiɛrɛ ciɛ par wee. Kueth ni kueth kɛ man kɔ ba cieŋ kulɛ jur ji̱n ciɛ mɛ ciɛ wä par wee ciaŋ jɛ a cieŋ ni jiɛ man mi thiɛrɛ. Kɛ wä dhɔr yɛn kä Mithir ca cieŋ jiɛk la na biey na kiɛn. Ɛŋu ciɛ lɛ go̱ri cieŋ kɛl ba biey ni kulɛ wä la. A ciek bä mɔ ciek dhɔaarä diɛn mɛ bɛ biey ni kulɛ wä la kɛ bɛ cin la ti nyuur ɛŋu ci carä ɣöö nɔmɔ. Wi̱i̱ car ni wä bi wä nyuur dhɔran kä South Sudan ba lɛ wä la na biey ni ku. Ko ci biey ran kɔ la ŋi̱i̱c jɛ la biey ni jiɛk. Ŋi̱i̱c jɛ lar mi ci gɔaa ŋu ci lɛ wä nyuur ɔ. Ba lɛ bä la na biey ni ku. Ɛŋu ci lɛ wä nyuur ji̱n wurɛ mɔ bɛ nyuur kɔn dan dhiec ba la ni company ba lɛ bä la ni naath. Kɔn piny dhɔran ŋun a go̱o̱r la̱t mi di̱i̱t. Kä ma ko̱r ŋu ca rɛk wä tɛɛr ɔ. Banɛ tɛɛr ɛn ko̱r jäŋ, banɛ tɛɛr ɛn ja̱ŋ ma jɛn ja̱ŋ ni pen kɔn ciaŋ. Banɛ tɛɛr, banɛ jɛ thuk kɛɛl ɛn ko̱r jäŋ, banɛ nyuur martanä. Bɛ dhɔl banɛ dhiec nɛ kui̱ mɛ nɛ ŋuan nɛ kui̱ mɛ nɛ diɔk nɛ ŋu can tɛɛr yɛ kɛɛl bɛ thuɔ̱k lɔcdan ɔ, bɛ thuɔ̱k kɔn ɔ. Ku kuc ran mi ci nɛ bekä jɛ. Ci mɛ bekä ji̱, ciɛ kui̱c. My brother, my sister, tɔɔyni na walɛ, car mi ci nɛ bekä ji̱. Ji̱n ŋuar mɔ kä Europe. Cu car ni cop kä Europe. Car ni cuɛ yɛ kɔny jiɛn kɛ ji̱n ni ta̱a̱dun yɛn muɔɔr kɛ dämuɔɔrä kɛ guur. Mi guur yet jiɛn cuɛ jiɛn di kä dämuɔɔr ca na ŋa̱a̱ kä ca ŋuɔ̱n na ja̱ŋ. Car kɛn ti diaal ɛ ci wä kɛ te jiɛ te ci wä kɛn diaal car kɛ. Te jiɛ te ci wä kɛn diaal car kɛ. Nyuuri kärɔa. Mär nyuuri kärɔa bɛ cu mäth kɔaŋ. Cu buri mäth kɔaŋ bi kol thon ca te jiɛ nɔ. Mɛ nyuuri kärɔa a ji̱n free mɛ ma̱a̱ny mɛ thilɛ mɛ te wi̱i̱du cäŋ ni thi jiaar kä riɛ math. Bi nyuur bi tɔ̱ ta̱a̱ lap ji̱n mi wi̱i̱ bap tɔ̱ ta̱a̱ lap ji̱n bi car karɛ. Nɛ beŋä ni Australia kɛ mɛ beŋä Canada. Ɛ ɣöö ca dhɔra ca dhɔr ca däŋ. Mɔ dhɔr ca däk ɔ dhɔr go̱rɛ länä. Kä mëë kuɛl da̱k dhɔr däk ɛ wäni kä ŋa̱a̱ ɛ tuɔɔk jɛ da̱k kä cuɛ tënɛ cuɛ tënɛ. Kä ŋän do̱rä mëë cuɔ lɛl cuɔ mɛ kä ŋän te pɛny mɛ cä ku pay la raan cɛ rɔ ku ciɛ piny ɛŋu mɛ dee lɛl. Dɛŋ Gäräŋ mä lo̱kɛ la ti wi̱i̱ rɔɔdu wɛrɛ cay kok. Dɛŋ Gäräŋ, I am not here to cuɔ̱ŋ disturb. Ɛ ɣöö mëë bee kɛ ji̱ kä Riɛk Car. Mëë bee kɛ ji̱ kä Riɛk news kä bi ben kɛ lath kɛ cɛ guiy yɛn kɔ la go̱n news kɛ pɛl la go̱n bia duɔ̱ŋ a naŋ in dhɛn kɛ ni bee kɛ yɛ bia jiɛn bia wä nɔ mi go̱r wä wɛrɛ. Ya ban dal mi kɛ thuɔ̱k malec. Malec biɛlɛ wä jiɛ run biɛlɛ wä guiy run. Ŋa̱cä kä South Sudan go̱o̱ri bandala, but biɛlɛ wä jiɛ run news, biɛlɛ guic run. Mä tɛm mä gɔaa mä yɛ lar run bi run la nyɔm kɛ bandala run kɛ ti kuɔth biɛlɛ guic. A jɛn diɛ lar yɛ. Ɛn wun ɛn ɛ yɛn mission ɛ bee kɛ kɔn kɔn nuɔra. Ŋa̱cni jɛ. Mission te kɔn rar ci dhɔran cɛ da̱k ca kɔn da̱k ja̱ŋ. Kä dhɔran ram mi ŋa̱r jɛ ŋa̱r ɛ ja̱ŋ banɛ jɛ thuudi. Bi rɔ thiec ni kärɔa cɛ wä bi thiec ŋä no bi rɔ thiec ni kärɔa dhɔr bɛ yɛ ku da̱kɛ. Ba wä tuɔɔk wäni. Dhɔr dee tuɔɔk di bi tekɛ plan mɛ bi lɛl. I believe in la nyuɔn kɛn pɛny banɛ plan kɔn banɛ kuŋ cäŋ can thɔ cäŋ can yɛ lanɛ wala riɛk tekɛ kɔn. But kɛ wä kɔn. Ɛ a thilɛ mi latdä kɛ jɛ ram ɛ wä kɔn. Pal nɛ mi nan ni riɛk dan pal nɛ jɛ kual nɛ wä la riɛk raadɛ diɛn. Päli riɛk in tekɛ ji̱ mëë bi kɛ jɛ wi̱la riɛk ram mi ŋo̱o̱ri kä mi kä ji̱n ti̱i̱ri kä ji̱ ram dee kul thu. A ji̱ ram dee kän a ji̱ ram dee riɛk thu ko ti gueth mɔ ti gueth mɔ gɔaa kä tɔt mi leny guandɛ ciɛ wä America mɛ gɔaa ciɛ Australia gɔaa ciɛ dhɔran. Gar kä la jiök kä dhɔran ɛ South Sudan. Cä kä la jiök dhɔran ɛ America mɛ kä pith kä America mɛ ba jiök dhɔran ɛ South Sudan. Mɔ ŋi̱ ba mɛ la ruac ji̱ kɛ thum nuɔ̱ɔ̱ni ciaŋ bä kɛ jiök la lat ni ŋi̱n South Sudan ko tanɛ kɛ dhɔr. Ɛn dhɔr mɛ ti thi̱n ti duel ɛ di ɣec ti mɛn te di ɣec. Ɛn thur bi mɛ nan mɛ kɛn dial kɛ nyin America mɛ ca ji̱ jiök ji̱n ji̱n ŋän gua̱ dɔŋ te li̱w kä America mɛ ɣec gu̱ dɔŋ li̱w kä America mɛ ɣec gu̱ dɔŋ te ni dhɔr mɛ te thi̱n mɛ dan. Bɛ kuën jɛ history dhɔran go̱r lɛt bɛ jiök mi wi̱i̱ gɔ̱a̱r cieŋ kɛl ŋi̱n yɛ dhɔr go̱r lɛt. Mi wi̱i̱ thilɛ ŋän kɛ wi̱i̱ te cieŋ kɛl bi ŋa̱ dhɔr jɛn thi̱n go̱r lɛt la kuën jɛ kɛ. Te pɛn rom bi gat thɔth bi ji̱, where you from? I'm from South Sudan. Bi ji̱, okay, okay, kä good. Walai, my dad is name God Witch, God Witch, God Witch Pal, God Witch Pal. Ka Pal. God Witch Pal. Bɛ John no. Is a P A P L, yeah, Pal. Bɛ John is Pal, yeah, Pal. Ko kui̱ jɛ, ko kui̱ pronoun de Pal. Ko ca ŋi̱n yɛ ko Pal. Ko kui̱ pronoun de. Ca ŋi̱i̱c kɛ jɛ wo jɛn ɛn thok kä jɛn ɛn pronoun kä dhɔrun tɛ gueth mɛn ci jo. And where I'm from? I'm just from South Sudan. I don't know where I'm from, man. I'm from Nuer, but I don't know where it's from in South Sudan. Cɛ thuɔ. Ko nɛ nɛ di canɛ gaat canɛ kɛ bath. Nɛ ti kɔn te kä Egypt. Cuc kɛn ɛ pany wee na Kuoth guäri naŋ ni kɔ raar, Kuoth guäri naŋ kɔ raar kä Egypt. A thuɔ puc Kuoth bɛ naŋ raar la ki rum mi cum ni raar bia par wee cuc cuc kä Egypt. Nɛ wo cia dhor kɔ la. Bia par wee. Nɛ wo yirɔ bi cia ŋuk ɛ bɛc ɛ bɛc ɛ bɛc ɛ bɛc. Ci pany kun bɛc cia par wee. Wä kueth ni yɛ ɛ kueth bɛ kam ŋu gat kä gat dämaar. Kɛ nyiɛ maar kɛ nyiɛ dämaar kueth bɛ kam ŋu. Ci buri ci den tɔŋ ku kueth ɛ ŋu bi kuany thin. Bɛ kam ŋu den tɔŋ ba kam ŋu jɛn social media. Mɛ ɛ ko mɛ mɔc kɛ yɛ kɛ yio̱w kɛ bɔr kɛ mɔc yɛ yio̱w mɛ mɔc yio̱w kɛ dɔŋ däk la 20 kɛ 30 kɛ 50, that's it. Leny kɛ yio̱w ti lar cäŋ däär ɛ wä ci dee muɔr kueth nyi muɔr kueth ɛ kɛn kɔn di go̱r yio̱w. Ɛ wä ci nyi muɔr kueth ci muɔr kueth ci thur dee wä kueŋ kä social media kɛn di go̱r yio̱w. Kɛn di cam ni yio̱w. Ɛŋu ci time du ci rɛ naŋ bi carɛ ji̱n bɛthɛl bi kueth ji̱n kä social media. Time dä ma naŋ nyɛ ruac naŋ kɛ nuɔrä. Cäŋ mi bä lɛ te pany time dä cɛ thɛk kɛ bä lɛ te pany nɛ cay dä ka̱a̱c nɛ math ɛ wä ruacɛ kɛ nuɔrä. But time du bi ɛ naŋ kɛ kueth nath. Ɛ jɛn nan bi jɛn yio̱w kä jɛn bi gɔaa kɛ ji̱. Ci mëë bee kɛ ji̱ ciɛ par wee. Tha̱a̱ŋ nath bä Egypt kɛ Misir ba mëë bee kɛ kɛ Misir ba par wee kɛn. Bi raan ŋa̱cni wee ɛ ya bee, how are you ya bee, kef ya bee. Cɛ par wee ya bee dan no̱o̱ŋ kɛ jɛ mëë no̱o̱ŋ jɛ ni kɛ South Sudan ya bee mɛ. Mëë ni kɛ South Sudan tɛkɛ ya bee mi jiɛ mi la kɛ bee ni kɛ mi thiɛɛr thi̱n cɛ par wee. So what? I am in America. You in America, yes, cɛ par wee no̱o̱ŋ jɛ kɛ South Sudan. I am in Canada, yes, you are Canadian, but cɛ par no̱o̱ŋ jɛ kɛ South Sudan. I'm in Australia, yes, you are Australian, cɛ par no̱o̱ŋ jɛ kɛ South Sudan, cɛ par wee. Yɛ cuɔl mal ma di lɔŋ mal ma gɔaa. Kɔn. Yɛn dhɔl min jiɛk kɛ lɔc jɛ bɛ lat yɛ frankly. Ɛ kueth la wa jɛ kä TikTok. Mani pal ni TikTok cɛ la wa thil lɔŋ. Ɛ kueth nan te yɛ. Ɛ kɔn Bul, ɛ kɔn Leek, ɛ kɔn Dɔk, ɛ kɔn Lak, ɛ kɔn Gaaji̱w, ɛ kɔn Gaaja, ɛ kɔn Gaaguaŋ, ɛ kɔn Jikäny, kɔn Jikäny Garäkɛ, ɛ kɔn Dɔk, kɔn Dɔk canɛ gɔk, ɛ kɔn Bul canɛ gɔk, kɔn Lak canɛ gɔk, kɔn Lɔw canɛ gɔk. Yak ca gɔk ji̱n ŋa? Ka Lɔw diaal ji̱n kärɔadu, ma Lɔw diaal. Ŋun bi kui̱ cu ji̱ Pan Gak pa̱ny dee ka wi̱i̱dɛ ŋän, lat dee ji̱ Pan Gak diaal. Dee ka wi̱i̱dɛ ŋän. Ma ŋän ŋän Gat Nuɔ̱ɔ̱r. Dee ka duŋ Pan Gak wi̱i̱dɛ ŋän rɔadɛ kä ŋän nɛn yɛ duŋ Pan Gak. Mëë ci muɔ̱ɔ̱n ji̱ Pan Gak cä luäŋ ni ŋuan a yio̱k kɛ yuɔr piny, yɛ ŋän dɛŋ ni yio̱k yuɔr piny. Yio̱k yuɔr piny ci dɔ̱ŋ yuɔr ni yio̱k piny yɛ tha̱a̱ŋ nath. Lakin ni ŋuan cikɛ yuɔr kɛ nyɛn muɔ̱ɔ̱n a Pan Gak. Ni ti kui̱c raan ni Pan Gak ɣöö tɛ wä ni cikɛ yuɔr kɛ yio̱k. Nɛy ti nyin ŋuan cikɛ yuɔr kɛ yio̱w. Nɛ kɛ duŋ Pan Gak nɛy nyin ŋuan ci yuɔr kɛ yio̱w. Nɛy nyin ŋuan ci yuɔr kɛ yio̱w. Cɛ ŋän dɛŋ kä Pan Gak. Mëë duŋ Jikäny tuɔɔ nɛy nyin ŋuan ci yuɔr ci Jikäny kärɔ̱diɛn. Mëë duŋ Lɔkä tuɔɔ nɛy nyin ŋuan ci yuɔr ci kɛn gat Lɔkä yuɔr gat Nuɔrä. Ɛŋu la pal ni jɛ ruëë ɣöö riɛkdan ɛ bɛɛk kɛ kɔn a thil stability kä banɛ jɛ lɛl di. Kä cuc cuc kɛ ji̱ ji̱n kärɔa individual mɛ nyuuk kärɔa car cuc cuc kɛ ji̱n kärɔa ni walɛ bakɔ ba car cuc cuc kɛ ji̱n kärɔa du mɛ bikɛ cuc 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 kɛ ji̱ mɛ nyuuk kärɔa du bɛ. Jiɛ ni kä Khartoum mɛ jiɛ kä Khartoum jiɛ kä Jubɛ jiɛ ni kä benɛ bɛ kɛ ji̱ Egypt. Cɛ mɛrɛ car kɛ cäŋ kɛl bɛ biɛ jiɛ ni jiɔ ji̱ ŋa. Campaign a nyuur dhɔr ŋa jaŋ mɛ 2012, 2011 mɛ tena. Ŋa̱a̱n ti ŋuan, ŋa̱a̱n ti ŋuan, tɛn ŋuan kä Egypt no. Ŋuan ɛ ŋuan an te na kä Egypt no. Ŋuan ɛ ŋuan an te na kä Libya no. Ŋuan ɛ ŋuan an te kɛ na kä kɛm ni kä Uganda no. Nɛ Uganda tɛn ni kuɛ ni ɛn idan. Ɛ wä tɔɔk Uganda tɛn ni kuɛ Uganda na nɛn di thiram car dɛ wä thin. Rul buny ni te na kɛm ni yes kɛ dak wal. Lakin ŋa mi car dee wä Kenya, dee luc kä kɛm kä Kakuma Kenya. Kakuma cu puɔn na yun a bɛ rɛy. Lakin wä gul nyɔ gul dɛ pɛn Kakuma. Biɛ jiɛ Nuɔr kɛɛliw. Mi dan te ni ja̱a̱ŋ thi̱n Kakuma ŋuan ni ja̱a̱ŋ thi̱n te piny gul Kakuma te piny ŋuan Nuɔr thi̱n. Yɛn dhɔl ŋuanɛ. Kä yɛn nyɛrɛ ti kɔn ya cop kä Europe wunä. Raan cär kɛ mi dan ɛ jäl kɛ jal ɛ jäl kɛ jɛ. Kɛ ka̱n ɛ ci kään kɛ ji̱. Kɛ cop ɛ cop kɛ ji̱ kä Europe raan car jɛ. Math jɛ mɛ wɛ kä yɛn ŋuanɛ lɔŋ kɛ kɛnɛ yɛn man kɛ wun ti kɔn kueth na kä social media. Ti kui̱c raan ɛn mi ci ni bɛ ji̱ cɛ kueth. Mi ci ni bɛ cɛ gak kä bi gak kɛ nyaŋ wi̱i̱n, bi gak kɛ nyaŋ tɔɔrä, bi gak kɛ nyaŋ rial, bi gak kɛ nyaŋ kuacɛ. Cɛ nyɛn mi ci ni bɛ kɛ ji̱. Cɛ nyɛn mi ci ni bɛ kɛ ji̱. Wä bi gak kɛ ŋa, bi kueth kɛ ŋa, bi a gak ni cɛ nyɛn mi ci ni bɛ kɛ ji̱. Bi kɛ mi cɛn kä wä tɛkɛ mi bi la ni kɛn duundu lɛr kä rɔɔdu kɛ mi lɛr kä Nuɔr community. Duundu mi lɛr kä rɔɔdu. Ti gua̱th da̱ŋ dɔ̱k mi ci nan dɔ̱k ti car kɛ rɛy tëëk kɛ du ba la̱t ji̱ walɛ mɛ. Mi ci ni mi lät kä rɔɔdu lap ji̱n. Bi rɔ luäŋ lap ji̱n. Mi ci rɔ ku luäŋ. Ŋun mi ci ni mi lät kä community du. Ciɛ gua̱a̱m bi thi̱n ma ji̱n Ji̱käny mi ci ni mi lät kä Ji̱käny. Ŋut dee kär ni ben. And then mi ci ni mi lät kä Nuɔr kɛ gua̱th da̱ŋ dɔ̱k ti bo̱kɛ step ni kiɛn. Cikɛ bi mɛr bal step nan dɔ̱k ti. Cikɛ dee mɛr bal. Bi wäkɛ kɛ. Car kɛ ni da̱ŋ dɔ̱k ti bikɛ luädi. Luä rɔɔdu. Bi dhɔr, bi community bä luä. Then bi Nuer community mi di̱i̱t bi bä luä. Gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti car kɛ go̱o̱r kɛ ji̱ kɛn. Gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti car kɛ go̱o̱r kɛ ji̱ kɛn. Cäŋ lo̱o̱kɛ ŋot ɛ go̱o̱r kɛ ji̱. Gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti ŋot ɛ go̱o̱r kɛ ji̱. Car mi no̱o̱ŋ ji̱ raar. First, nyuur ni walɛ car mi no̱o̱ŋ ji̱ raar. Wanɛ kä news finally bä ku wä. Cɛ duɔth kɛ 15 minute. News bɛ ŋä raar ba la̱r yɛ. Wuri cɔal ɛ Par Kuol. Cɛ rɔɔdɛ bar kä Jubɛ. Kuɛ jɛ jɛn kä Uganda, kɛ jɛn kä Kenya ca ŋäc. But cɛ rɔ bar kä Uganda, te national security go̱o̱r dee kɛ wä dee luɔc jɔw. Ko cɛ rɔ luäŋ kɛ kuël. Par Kuol cɛ rɔ luäŋ kɛ kuël, cɛ ka̱c rac rɔ luäŋ kɛ bar. Cɛ rɔ dee puɔt. Cɛ rɔ luäŋ kɛ bar, ɛn Par Kuol. Cɛ rɔ luäŋ kɛ bar. Cɛ rɔ luäŋ kɛ gar, cɛ rɔ luäŋ kɛ bar, ɛn Par Kuol. Cɛ rɔ bar. Cɛ riŋ raar. Jɛn ɛ kä Uganda kɛ jɛn ɛ kä Kenya kɛ tɛ gua tɔ̱ thi̱n cɛ wä Congo cɛ mem cɛ rɔ bar. Cɛ rɔ bar cɛ wä raar te pa̱ny te nan wä security go̱o̱rdɛ kä ɣöö dee käp dee luɔc jɔw. Ɛ bɛ ku ben mɛrkɛ mɛ ka lɛ ŋa̱c kɛ bɛ ku luɔc jɔw ka lɛ ŋa̱c. So gua̱ bi pa̱r ku lɔ jɔɔc thi̱n banɛ lɛ guic. Bɛ jɔɔc kɛ mɛrkɛ mɛ kɛ tɛkɛ passport mɛrkɛ mɛ kɛ bɛ ŋur cɛ jɔɔc kɛ mɛrkɛ mɛ bɛ jɔɔc kɛ na Africa bɛ luɔc Jubɛ banɛ jɛ lɛ guic mɛ ram bi luɔc jɔw. So mɛ bɛ luɔc jɔw kɛ ca käp kɛ bi luɔc nyin jɔw kɛ puɔ̱nydɛ ka inɛ ŋa̱c. So banɛ ku guic pa̱r kul bɛ luɔc jɔw la puɔ̱nydɛ. Kɛ ba luɔc ni jɔw ɛ national security. A kɛn kɔn banɛ guic. So mi lo̱o̱ ni right mi lo̱o̱ lat thi̱n lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ka ni ti gɔw thi̱n ka kɛn jɛ but cɛ jiɛ ɣöö pa̱r kulɛ cɛ rɔ bar. Cɛ rɔ bar raar. But ɣöö cɛ rɔ bar raar cɛ pee wäni. A jɛ ni ka ni ŋa̱c. South Sudan tɛkɛ buɔth. South Sudan tɛkɛ buɔth. Buɔth mi di̱i̱t. Thi̱n a mi cam naath. South Sudan tɛkɛ buɔth mi di̱i̱t. Mi thilɛ mi cam naath. So ɛ jɛ nan in min te thi̱n kä South Sudan nɔnɔ. Ci buɔthdɛ cɛ di̱t. Cɛ cop pa̱ny ni nath in buɔthdɛ. So jɛ nan dee lar yɛ nɔnɔ, dollar cɛ wä nhial kä buɔth cɛ di̱t kä South Sudan. Cu lia̱a̱ nan li̱w kɛ kɛ te na wi̱i̱kä. Thaban bɛlɛ la pan. Yɛ ku dɔl kɛ ciɛ dɔl, a thuɔ̱ɔ̱ bɛ ku go̱rɛ ji̱ nɔ. Thaban profit nan in ci bɛ raar. Cɛ ri mɛ cɛ jiɔ pan ko̱r profit ni. Mi la nyieny kɛ ji̱ kuth ni. A jɛ nan in tuɔɔk kä South kä derɛ kä Bentiu. Ko̱r ji̱ kuth nan ca wäk thi̱n kɛ kuth ti lar kɛ ni ɣöö ram a bum ni kuth dä. Ram a bum ni kuth dhɔaara. Ram a bum ni kuth bi ram mi kuth diɛn ku gaŋ. Ɛ ŋuɛn mä te dun mä gaŋ a biɛ ŋa̱c ŋuɛn. Kä ŋuɛn mä cɛ gaŋ ni Gatdɛŋ kä biɛ ŋa̱c ni jɛn mä gaŋ a mɔ ŋuɛn. Ɛ duɔ̱ɔ̱p nan dee lar yɛ nɔnɔ. Cu pen na wä nɛ ɣä, a ta̱a̱ nan tekɛ ŋuɛn ni kuth, Bentiu nyieny ni kuth. Kuth da̱rä wä ti nyieny, ram ɔ bum ni ŋän, ram ɔ bum ni ŋän, kuth da̱rä wä ti nyieny, ram ɔ bum ni ŋän, ram ɔ bum ni ŋän. A kɛn da̱rä wä ti nyieny kä dhɔran kä Bentiu. Yes, happy. Pa̱r Kol thilɛ cieŋ kä Jubɛ cu nɛ mɛt. Pa̱r Kol thilɛ cieŋ kä Jubɛ, Pa̱r Kol cieŋ ni hotel. Gäräŋ Dɛŋ ci nɛ bi mɛt kɛ nɔ ŋäc nɛ yɛ news. So ŋäc jɛ Pa̱r Kol. Ram mi la ruac nɛ kä manɛ ŋäc jɛ Pa̱r Kol cu diɛ thin. Pa̱r Kol thilɛ cieŋ kä Jubɛ. Thilɛ cieŋ kä Jubɛ Pa̱r Kol. Ɛ mani cie mani kɛnɛ kä East Africa. Mani gua̱n cɛ thilɛ cieŋ kä Jubɛ Pa̱r. Ci nɛ bi mɛt kɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ akbar la ti ji̱n Dɛŋ ti cieŋ kɛn wänɛ ithin. Pa̱r Kol thilɛ cieŋ kä Jubɛ. Ɛ Pa̱r Kol tɛ hotel lɛ jɛ ni hotel lɛ cieŋ ni hotel ŋäcnɛ yɛ. Ci muɔ̱c kɛ thɔm ci nɛ bi mɛt kɔn ɛ diaar tɛ Pa̱r Kol mi tɛ kɛ heavy deployment mi ti ciëndɛ. Ɛ ji̱n ba kac lar bä kɔn bä Pa̱r Kol ya ciëndɛ muɔ̱c deploy ci cieŋ jɛn da. I will never go for that because I know the truth. So you cannot come and mislead to gulɛ gal Pa̱r Kol ɛ ciëndɛ ya deploy lɔŋ. No, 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 no. Thil dhɔr Pa̱r Kol mi ya deploy. Mɛ cia na is fine, mɛ kär liw is fine, Pa̱r Kol cɛ jiɛn yɛ rɔ bar. Jɛn kɛ East Africa, kualɛ kui̱n guan tɛ thin kɛ East Africa. Cäŋ ciɛ ŋa̱c bä cɛ ciɛ nyɛn dee bɛ lan ni jɛ, thil mɛ go̱r ŋä thin. So Pa̱r Kol cɛ jiɛn. But wä tɛ kɛ heavy deployment ciɛn dee kɛ thuk ciɛn ka ijɛ. Go̱r ni ɣöö bi topic biɛ ri ciɛ bi jɛ kä ŋä. An, Mister Deng Garang, I'm intelligent by train. And I'm intelligent by nature. If you want to know me, go ask my mic. Take my picture, take my video, ask my mic, who is that, who is that man? Mike, the one guard the president. If you get a chance to go to him, go show him a picture, tell him who is this man. He will tell you he's my boss. I'm an officer intelligence. I'm not just somebody who just come here and talk. I'm not seeking for people here to come in and participate in my show for no reason, for no good information. No. I'm here to aware people. My show called Motivation and Awareness. I'm here to aware people. I'm not here to just to come and waste my time. No. I'm here to come and aware my Nuer community. That's why I'm here. That's my mission. I'm not here. I'm not new intelligent. I didn't went to course in 2010. I didn't went to course in 2011. I'm a head of the open source intelligence in the Republic of South Sudan. That's where I was. I was. Let me tell you. Go ask Akol Koor, who did the picture, tell you, Bukhari, tell you, Akol. Go ask those girls. Who told who is that man? Go ask Marshall, Marshall Sijin Asa, go ask him who is that man. Lo butare Mike Paul, go ask Mike Paul, who is this man? Lo bitarif ay zol. The best intelligent in South Sudan, even Wiai Deng Ajak, go ask him, who is this man? They will tell you he's a young officer, Deng Tong Dup is a very serious man. I'm not a joke man. I'm not here to waste my time. I'm not here to waste my time. No, I'm not a native. I'm not here. To be honest, Mr. Deng Garang, I'm not here to, no, no, no. I'm a professional. Open source intelligence. That's why I'm in media. Media, they call it open source intelligence. That's the media. The media is a source of intelligence. It's a part of intelligence source, gathering information. That's media. The media that you look for now, you are on, is a part of collecting information. It's not, they didn't bring media for no reason. They didn't put media for no reason, just to entertain you, to watch, to know, to watch. They need to know who are you, what you like, and what you know. They know now what you know, what you like. Media know you and know your habit. They just look at your picture, they know who you are and what you want and what kind of person you are. How can media will use you? They know. They have intelligence in media, they don't sleep. They just watch. Watch people and see what people are doing. To collect the information about society. They have a media intelligence who just try to see the society, how they can bring society together, how they can put them, or how they can divide them. They have somebody work down there in intelligence to collect information in media. If you don't know the name, they call it open source intelligence. Mr. Deng, let me teach you. Don't play with me. I'm not here to just waste my time. Cɛ bä kɔ bä time ni bɛ waste ba bɛ ŋa̱r ŋän ba bɛ waste time kɔ ba ŋän nɛn ba di yɛ wi̱i̱ ni kɔ cɛ la ba yɛr jɔr yɛ la kɔ yɛr cuuc. No. I just come here to give an information. I'm just here to encourage my people, to make them strong, to know their enemy. Enemy number one, mi na Nuɔrɛ jaŋ. Enemy number one is Dinka. The one destroying Nuer community. The first enemy who destroyed, not Satan, not devil, not even Lucifer. The Lucifer of the Nuer is Dinka. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. The Lucifer duŋ Nuɔrɛ mi na Nuɔrɛ a jaŋ. Lucifer na ga Nuɔrɛ mi jɛ ga bi li̱w rɛ yiër a jaŋ. Lucifer na ga Nuɔrɛ mi jɛ ga Nuɔrɛ kɛ wä thim gɔaa mi ba ci bi gɔr a jaŋ. Lucifer na ga Nuɔrɛ kɛ ga Nuɔrɛ ci bikɛ thi cieŋ a jaŋ. Lucifer lo ga Nuɔrɛ kɛ bi ga Nuɔrɛ bi gɔw a jaŋ. That's the Lucifer. They are Shaitan. Shaitan a jaŋ. Rɛ nyam mi yɛ kat la yɔŋ a jɛ. Nyam mi yɛ kat mi a kat ni jaŋ. La yɔŋ a jɛ bɛ ruac car ko bɛ la Shaitan ko ca ŋoth Shaitan ca lom Shaitan. Malec yɛn nyɛrɛ palɛ ŋäkä. Manɛ nyɛrɛ kɔn dɔ ca la lom a jaŋ nɔ gɔlɔt palɛ ŋäkä. Lakin nyam mi a lom a jaŋ mi ben kɛ mi de la yɔŋ a jɛ. La yɔŋ a jɛ nyam mi a lom la ca mɔ puɔ̱nydɛ. Bɛ Nuɔrɛ bɛ kueth. Mi ciɛ jiɛ nyam mɔ cu gak. Nɛɛnɛ mama mual diɛl gak kɛ nyam mi ca lom a jaŋ, nyam mi a lom a jaŋ ca lom Shaitan. Cɛ rɔ bi nyɔk kɔ yɛŋ bɛ rɛy Nuɔrɛ. Nyam mi ca ka̱n ni jaŋ ca ka̱n ca moc Shaitan puɔ̱nydɛ kɛ rɛy la Shaitan. Ji̱ la̱r yɛ gɔaa. Ciek mɛ ɛ lom a jaŋ i̱ tɔ̱ kɛɛl jaŋ cɛ la Shaitan for good. Wä bɛ na kueth mɔ cɛ niw. Wä ba na kueth nyam mi ca naŋ ja̱ŋ cɛ niw. Cia nɛn bä ki Saturday nyiɛ mara kɔn ci yɔŋ la duth ran kɛ wä ja̱ŋ ja̱ŋ kɔ kɛ ja̱ŋ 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 kɔ kɛ cɛ kɛ yɔŋ. Kɛ ɣöö Cɛytan mi ya te kɛl ɛn jɛ bi lan ɛ nyin Cɛytan. Kä nyin yɔ̱ŋ mi ya te kɛl bi lan ɛ nyin yɔ̱ŋ. So yɛn lɔ jun ci la gak kɛ ɣöö mi ya i̱ kueth ɛ nyam mi ci ŋa̱c ɣöö nyamɛ ci wä kɛɛl kɛnɛ ja̱ŋ ca puɔ̱nynɛ moc Cɛytan cu la gak ji̱ jɛ. Cäŋɛ nɛ nyaatdä mɛ yɛ ji̱ a lom a ja̱ŋ ya moc Cɛytan ca dee biɛn ŋä dee a ji̱ nyaatdä lɛ ni nyin ku thɔŋ mi. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ puɔ̱nynɛ ti mɔ cuɛ nööŋ kä kɛ dee kɛ ɣöö puɔ̱ny Cɛytan dee lar ji̱ nhiamdɛ. It's not a joke. Thok Cɛytan gɛr ja̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Don't come here and mislead people. Wala ya ke, we are Nuer and Dinka, wan ɛ kac lɔr. Ɛ gat gualɛn dan, ɛ ŋö, ɛ kac lɔr. Kɛ gat gualɛn ɛ kɔn, ɛ maar kɛ kɔn. Mi nan cɔal ɛ mi nan ci yɔŋ ɣɔn mi ca yɔŋ ja̱ŋ kɛ luɔm wun ɛ mɔ jiɛn dee gak kɛ yɛ. Ŋän dɛŋ tɛ pay mi cäŋ bɛ ŋä kueth la dɔŋ ra wä Clubhouse. Ca kam mi cɔal ɛ a prak kɛ wä jɛn ɛ ciek ja̱a̱n cäŋ bɛ ŋä kueth mi tɛ pay bɛ ŋä kueth. Tuɔɔk ɛ dee tɔŋ. Dee tuaŋ dee mi ruac kɛ jɛ. Dee mi luɔ̱c in duundɛ. Cäŋ cɛ jɛ kueth ŋä dee tuaŋ ɛ ji̱n dɔaar dee tuaŋ ti̱nɛ dee dɔl ɛ jɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ wä ni te puɔ̱nydɛ mi ka puɔ̱nydɛ. Thil kɛ jɛ puɔ̱ny nya nuɔrä mɛ diɛl ɛn yi ka puɔ̱nydɛ. Kɛ ŋa̱c mi ka puɔ̱nydɛ thil jɛ puɔ̱ny nya nuɔrä mɛ diɛl. Cɛ dee gak kɛ jɛ. Cɛ dee gak kɛ jɛ mɛ dee gak dee wucä ba tɛk ɛ nyam mɛ cualɛ mi mɛ kueth na kä social media. Cä dee gak. Mama Mual Diaal, please, cu gak. Ɛ ji̱ luaak kɛ luaac Kuɔth. Cu gak. Nyam mi ci wä kɛɛl kɛ ja̱ŋ la yɔ̱ŋ jɛ. Nyam mi ci wä kɛɛl kɛ ja̱ŋ la yɔ̱ŋ jɛ. So ji̱n cu gak. Cu gak at all. Cu gak kɛ jɛ. Nyamar. Kä man gan kä cu gak kɛ jɛ nyam mɔ pɛlɛ. Cäŋ ci jɛ nyɔk kueth kɛ cäŋ bɛ nyɔk kueth run muɔlɛ muɔlɛ bɛ kueth. Min bɛ kɔn kueth kɔn wä dialɛ min mi. Ŋa̱cnɛ jɛ wä ɛn nyal ci nyadu kɛ nyɛ nyadu kɛ nyagadu mi wä kɛɛl kɛ ja̱ŋ ŋa̱cnɛ jɛ cɛ yɔ̱ŋ. Ci te ni ci tän puɔ̱nynɛ mi lät la lät mi dee inä. Mi la lät ɛ. La lät ni mi dee inä. Mi la lät ɛ guiy ni liaadu. Ɛ mi ma nya Nasir, bäni mi bok ni Nasir. Ɛ ja̱a̱ŋ derɛ kɔ kui̱. Dee kään thira Maria mi a näk kä ji̱ Nasir. Mi la guiy ni ɣöö ciɛk ɛ nyamɛ cɛ yɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ wä kui̱ mi. Kɔn ɛn ram mi ci wä kui̱ mi la guiy yɛrɛ yɔ̱ŋ cɛ rɛ mi thilɛ mi ŋäc cɛ kakɛ jɛ. Cäŋ bä kueth. Kä social media cä kak jɛ la jiön na cuɔl kɛ loc kɛ ɣöö ram mi kueth ŋä mi te kui̱ mi kueth ŋä cuɔl kɛ la luɔc kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö tɛɛkɛ mi te wi̱i̱dɛ mi ci rɔ mi tɔt mi rɔ kɔŋ wi̱i̱dɛ. Ku ram mi cie muɔɔr cikɛ nhɔk guth nhɔk ni cie ra cie ma ram dädiɛn kä cie muɔɔr kualɛ dieth ŋɔc thiec ji̱n nyaŋa bi wä ji̱n nyaŋa. Ci rɔ bi cɔl i̱ nya ciöl bä, ci rɔ bi cɔl i̱ nya gäräŋ bä, ci rɔ bi cɔl ɛ ni ji̱n nya ŋui̱n ŋui̱n mi te guur ni kɛ Nasir nan kɛ te muɔɔr ni kɛ Nasir nan kɛ te guur dɔŋ ni kɛ Nasir kɛ te mi guur dɔŋ ni Pangak kɛ te muɔɔr dɔŋ ni Pangak kɛ te Naru kɛ Yot. Ɛn ni ji̱n nyam mi ŋa̱ckɛ mi te rɛy bin tiɛw nan mi ŋa̱ckɛ guur di wä yɔ̱ŋ kɛn tɔ. Di wä yɔ̱ŋ kɛ ya tɔ̱ yɛn ɛ wur jäŋä. So mi dee lar yɛ wä yɛn cuɔrɛ gak. Cuɔrɛ jɛ kueth mi kä cuɔrɛ gak kɛ jɛ. Palɛ jɛ kueth mi wä biɛt. Wä la guiɛ jɛ dhat ɛ di rɛy kä yɛ ɛ buar kä yɛ. Ŋän ciɛ ga̱r raar cä ɛ guic baba liŋ ma mɔl yɛ ba mɔl yɛ kueth bät ka̱a̱c mär guey. Ko ciɛ ga̱r raar ni cieŋ ɛ ciɛ ŋa̱c ɛn wun nɛ jɛn ni ca naŋ ɛ ja̱a̱ŋ kueth ɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ciö ja̱a̱ŋ ni ciɛ ga̱r raar. Ko I don't need those things. Mi ci ji̱ te pany bä mi ci guic cä pɛrɛn ku ji̱ te ja̱a̱ŋ la ga̱a̱c ji̱ raar. Ko la wakä pɛrɛn kun in diaal bä kɛ ciɛ bä kɛ ciɛ. Mɛ pɛrɛn kun ji̱ tɛ gäräŋ mi te thi̱n kä tɛ kɛ ma jɔŋ mi te thi̱n kä tɛ bi ga̱r raar. Ko I don't need to waste my time. Cä fee beri ji̱ kɔ biɛ bɛ guic cä i̱ go̱r biɛ guic dhadu mɛ ji̱n ja̱ŋ. Mi cɛ i̱ maar kɛ ja̱a̱ŋ cu bɛ kä show dhadu cä i̱ go̱r bi nɛn. Mi cɛ i̱ maar kɛ ja̱a̱ŋ ji̱n ja̱ŋ cä i̱ go̱r bi nɛn, please get out, get away my show. Wi̱i̱ rɔɔdu kä show dä cä i̱ go̱r bi nɛn. I don't beg you. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ dhiec ŋuan kɛ. Nuɔ̱ɔ̱rɛ ba ti bi du ba wek nuɔ̱ɔ̱rɛ diɛl ti diɛl lɔ jiɛn tɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ dhiec lɔ jiɛn ti ca ŋa̱c a ca cie manɛ kiɛn na. Ca ci dhɔr yɛn da, ca dhɔr cuath, ca kobe cuath, ca nathɛr cuath, ca pan ka cuath, ca rɛy bin tiɛ ya cuath. Ŋäc jɛ ja̱ŋ lir kɛ. Ram mi ŋäc jɛ ɛnɔ mi ti lɔcɛ kɛ nuɔɔr, jɛ ram te kä cowdä mi la palä. Bɛ wä ciɛ bɛ rɔ jɛ bɛ ŋa̱c nɛn tɛ mäthdɛ mi ma nuɔɔr, bɛ kulɛ pal kä cowdä. Ba ram mi ben jɛ na ber ciɛ ben nan bɛ gäräŋ inan gäräŋ dɛŋ inan kɛ dɛŋ gäräŋ, cuɔrɛ diɛɛr kɛ jɛ. Please. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ jɛ. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ ram mi maar kɛ ja̱ŋ. Ni cowdä ciɛ dee la guɛ, ciɛ dee a ciɛɛr that. Cäŋ cɛ raan kueth ciɛ dee ciɛɛr. Mi tia̱a̱ kɛ lɔc yɛn nuɔɔr a pac, mi tia̱a̱ lɔc yɛn lɔc yɛn ŋän dɛŋ. Raan mi cɛ nuɔɔr mi yɛn kueth la ga̱a̱ ni ciɛ la go̱r bɛ ciɛɛr. La mɔ ɛn ɛ delete. Kɛ ɣöö cä ɛ go̱r bɛ nɛn baŋä ji̱ ɣöö ti kɛ interest riɛk wi̱c bä wä thiäŋ interest. Kɛ ɣöö ji̱n mi ram mi ga̱r ram mi yuth ji̱ interest kɛ nyin kɛ ca nyɔn jäkä nyin kɛ ɛ Facebook. Raan mi ciɛ ga̱r raar mi ci bi ram not interesting. Kä dinɛ kä video de ca nyɔk jäkä ji̱ yɛn waal jakä jäkä ni diaal cä rɔ nyɔk ben kä ji̱. Ɛŋu waste time du lɔrä mɔ? Ŋu waste time lɔrä mɔ kɛ ram mi ŋäci yɛn jɛ cia dɛ mɛr mat yɛn jɛ thim gɔaa mi dhil mɛr mat yɛn ja̱ŋ thil mi gɔaa mi bɛ mat nɛ diaal yɛn jɛ thil jɛ. Ɛŋu mi näk time du kɛ jɛ mɔ? Why you wasting your time? Tɛ ja̱ŋ mi maar ŋä, tɛ ja̱ŋ mi gɔaa, thilɛ ja̱ŋ mi gɔaa, thilɛ ja̱ŋ mi jiɛ, thɔl ɛ thɔl. Thilɛ thɔl mi gɔaa mi di wä thɔl ɛ mɛ gɔaa ɛ cɛŋ ɛ dee cam kä cɛ, mɛ cɛ iruc kä bɛ cam. A thɔl mi cɛ iruc kä bɛ cam, bɛ kac, ɛ kɛ na̱rɛw. Thɔl ɛ thɔl, cin wa ciɛ kän kɛ kiriɛ kän ŋot ɛ thɔl. You don't have to waste your time. Bi la car ni kɛ wala ca, wala ja̱ŋ ɛmɛnɛ cɛ na bi kueth kɛ cɔw cäŋ kueth rɛ pa nyaŋ nan cɔal ɛ dɛŋ dee mi luɔc. Dee mi luɔc ŋän ko̱ŋ a jɛ wä ja̱ŋ ɛŋu ba bi luɔc kɛ jɛ. Cɛ bi kɔ ba luɔc ba bi ba kɔ ba gaat marä bi la ruɔŋ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ, that's it. That's my message. Yɛn nuɔrä ti cia duɔth ti. Jiɛn bärɔw plus ti cia duɔth ti. Kɛ jiɛn bädäk plus ti cia duɔth ti. Lotdɛ ɣöö yɛn ka pɔrɔdun as a gaat nuɔrä. Bandɛ lɛ ku ci wɛth näkɛ. Bandɛ lɛ ku ci wɛth näkɛ. Ya ma ca kɛ ja̱a̱n national security kä wä ba lɛ wä go̱o̱rä kɛn par wa jiɛ ba käp. Ma thil riɛk cäŋ ca käm par kol ci mi kua yiɛn gat ma ca dia gat nu dan kulɛ käm par kol rɔ yiɛn dee gat ɛn jiɛn dee rɔal kɛ nɛy. Cäŋ ca käm pa̱r kulɛ a ŋa̱th ɛ a ŋot. Ɛ jɛn dee gaat ni ca kam gaat nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ ŋot ti buɔ̱m buɔ̱m ti a näk kɛn ja̱a̱ŋ. Ti cia näk yɛn ja̱a̱ŋ kam gaat nuɔ̱ɔ̱ri ya näk. Dɔ̱ŋ ja̱a̱ŋ nikä. Cia kɛ näk kam gaat nuɔ̱ɔ̱ri ca näk dee ni wä ral kɛ duŋ pa̱r kul. A pa̱r kul cia käp ya ŋot yɛn kɛ pɛlɛ a nɛ dee ni mɛr gaat. Dee ni kä dee ni mɛr wä pa̱r kul ca wä käp ya dee ni mɛr ni media cɛ dee mɛr ya pa̱r kul dee jɔn a pa̱r kul ya käp dee ni nyɔk biɛt. Tim rial ar ko jɛn ram kɛl gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛ ci nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ka wä. That's it. Kä muɔ̱n a wä kɔ bärä bar, mɛ ŋäcɛ bärä bar, kɔ rɔ kɔ bar ni jäl ni danɔ. Kä kärɛ bä raakɛ piny dan a jiɔ wunä gaarä, wunä ni lɛ̈ɛ̈l mɛ wunä jɛn cɛ kɔ miɛrɛ puc. Jɛn cɛ kɔ miɛrɛ puc. That's it. Cɛ mi go̱r ji̱ bi la lɔŋ wala kɔn ni la rɛ kɛ thok nɔni bi wä gaarä yɛ mɛ nɛn ŋa mɛ ti diaal nyuɔ ti diaal riɛn ti gaarä wä, cɛ kɔ miɛrɛ puc la gaarä. A ram a ko thar cɛ pä man kɔn diaal, te ram thar cɛ pä man, te ram thar cɛ pä man te di pany. Yɛn cuɔr nɛ bɛl. Te ram thar cɛ pä man te di pany cɛ kɔ miɛt. Dee ŋa̱c nuɔrä dee miɛt, dee miɛt thi̱n nuɔrä. Ɛn ɣöö tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ba raan ci ba raan ciɛ lä na tɛmɛ ci miɛt ni thok nuɔrä di dhal ji̱. Nɔ di ba di na bi jiök gaarä i̱ wänä mi nan kɔ mɛ wuni jɛ kɔ miɛt. Jɛ la wut. Wut ci la bi wia yɔ jɛ wä na nɔ. La bi di wuni gaarä i̱ wuni nan kɔ cakɔ cuc ni wuni cɛ kɔ miɛt nuɔr. Kala ba ŋa̱c cɛ miɛt. Ya, kä ŋa̱c jɛ Ampar, kuɛ jɛ Ampar. Wɛ ni kä Ampar, ŋa̱c jɛ. Cäŋ biɛ ni jɛ please let to come home, ŋa̱c jɛ Ampar. Kuɛ jɛ Ampar, Par Kuɔl la dimɛ kuɛ jɛ. Par Kuɔl ɛ wuni kä. Mister Dɛŋ Gäräŋ, Par Kuɔl ɛ wuni kä. Kuɛ jɛ. Ɛ ŋa̱c Par Kuɔl. Kuɛ jɛ wuni kä Par Kuɔl la dimɛ. A Par Kuɔl ma jaŋ. Kä ma jaŋ wɛ go̱rɛ yɛn jaŋ. Thilɛ Par Kuɔl ma ŋa̱c jɛ. Thank you. God bless you yɛn gaat nuɔrä.